afia mana bia le fale le taua I lo tui o tatou fale falo taine ma falo tama I lo tui o ai fa ngaina fa ko mole ya tele mo fa walo ya se faia ma se fu le lei ya nga tele fo o be fa pele ya o mai tatou fu fanga o fa le tonu fo ia me to tino yona le fo I mano lo tatou fa ngaina ile ma tele mo fa walo e mano non sai lo tenu mau ya ona tuina lo ia le tatou MC le tofa le o ya Fontanga le foi sa tui batangi olo wa fele tia kono toina le tatou kare se fa kasa le na la fa foi le tatou martanga foi le ni tai fo ya malolo sai fa tele
Ia e whani tu lai whatalo whātua i pa ia palipalu wa whia. Ia lo whairi o le tausal band i le tai au. Ia, ta taitolo ino pēma oe, ia awa i musika. Ia whasasina i lo tu manu. Ia, ai fo istasi e, ia iso le whamoi moi. Ia ono so tai an pēla ia le sunga ia matuu ma whaltua. Ia, po o mātou fo i runga nei. Ia ai, patalo fatu ile pa ia malu sofa man malu is friso aperanta te mos ma fatama ki filia
Bluetooth disconnected. Bluetooth pairing. Happy birthday. Just 1, 2, yeah. Balole on site. Ai. Amor mole lama le tatu martanga mana ia so mai luma. Ia ia te to teni si lo fofo mai. I se te luma ai mana lo to su mai luma tatu lo luma. Ia ni no i fo lai pito tua ai le la fa ma tatu lo lo nei. Ia ma ari ma tsaina tatu martanga. O le lava te rere tātou taimi ai tūna tupea i le tātou MC i o ia lama tue le taimi a matai tātou martana le fo yaso au taitono i lau tau mau i lau tau mau matai tātou martana i a malo lama le olusai i ai a rei le tua ma whamifore ni aso mo na whamiboi i ai lama mai tātou olusai i le tai au whamtitele. Ai mo si fio tātou whare le tāua pa mole lo tua yo ia fi whaangaina ia ma le nganga ma walalo pa mole mo i ngā tō lo tau mawhaina te pā ia a tō fue ma le mai ona polipia e matua whaasaina lava ona whaangaina i tōno le hō ma whafo atu le hō se magana lungo le awala te le vave ia e mwhauna sua tōno ngā ma whaangaina ilo te pā pia e fia mafa sa uta pa nei fo yaso pe a solo tatu maptanga e la mtele ma le fa rafa te tele de tatu pe mo tatu pespesenga le tai au tai
o te moai whāturo i le kau o malu. Wao leo le asu sopo, le leo le manuale, i le whangatia o malu mongi. O te whai ai, ma whonga tau mori mori, o le sunga i le tamā, whai whiau pensione mano lo mano. Le sunga i a tau fua, whapea foi le sunga i le whawhea ngainga i a fui maono. Wharani si o sei. E mātou te muai whata alofa ma whawhero i atuai i loutou pa ia ma loutou malu. Wāwhio mai ma tala mai o ao. A wā le wha moe moe i le so. O le aso sa tau mate i le ete. Ma tū i le atua i lana fuafuanga. A o sona alofa moripo. O lea, o taitai manuia mai ailo o tau soifua. Ma so mātou wola. E au li ai i le manuia. Le tae au ma le aso na atofa. Whawhero i atu, i sunga i whawhea ngainga na utou whalitua. Le pa ia i a Samoa o poto, mai lava, i le tai sama o le tui manua. Se ia pa ia, le tai ula o nā whanua. Le tai o le ala taua, na fiti ane ai, ma i tea mālo. Pa ia i tama ma ainga o ainga ma ngātou tama, le usonga i atu mua mapule, ainga i le tai, ma le vaa o fonti. I le whangalo ina foi, le motu sā, i o lātou sā ma whai ngā. Pa ia wā, le fio le whareanga fulu, whātui o le motu au vaa o tōtō. A fio sua ma le mai whanua ma le paia i le ala taua. Le fio le la au nā mutasi, tama le manu tele. O tōtō, tau eitu, mo tōtō o le whareuna, e li o sai i paia ma mamaru. Vi ia le alofa ma le anga le lei o le atua. O tātou wheloa i le so i le manuia. Ona, whātai lea ma sa mātou whaamtalanga, o le whaamoe moe i le so, o le whetalainga i a tau fua, tau wā, Edmund tau fua. O māfuai o le whaamaroro mai, le paia māgulunga, masi mai, le ngalu furi e wha. O na iai le wha moe moe māgulunga, o loutou au māwhola, o loutou au lufia, o loutou alofa, i le nei aso. E tusa o le wha tau timu, mo le wha tala ula, mo le wha moe moe, o le sui o le fast, e pe o na iai le nei aso ma le tātou māwhitanga. Ia, ai au lava o na sila fia, e tau peo na tātou mua mea i le tātou sā. E wala au atuai ma le whaaloalo i lau sunga i le. Ta mā pensione, lau sunga i le whaifi au, māro, lau sunga tau fua. E te sumai, ia, a matalia le tātou wha moe moe le so, mō sa tātou whainga lotu. Ma le ngānga whaaloalo.
O te mai whātaro whātu. E le sua whamanu malo Iesu Kiriso. Le li ia lo tātou whaola. Le puluvanga ma le na tongi o la ina I tātou. E le pa ia mawalunga o le malu le lia nei tai au. Susunga I whaawhenga inga taulangi. Ia e ngata fo I leo le pa ia o whailau o le tala le lei. Ka pa au ma ainga whale tua ma tau sisa o au ma le awalunga. Ia mas fo I le maloso inu. Maloso I fo maua. Malo le langi e ma. O te manatu le ata o tu iou pa ia sau ta. Awai le ngā whatau di maina I sa mātou. Ai mātou te iue o pa ia mai le wawau e whawawau. E whawawau lava. Ai o maia. Se o tātou mua mea I le tua I le nei tai au. Tātou tāpo I atu I le tua. Auta. I siri o le alofa o le tua mō tātou. Ina ua tā ua I tātou o whanau o le tua. Le au pele o whanau I tātou o le tua I meo na hō. Le a whaari mai o ia I le unga amuri. O na tātou I loa I lea. O fōringa lava tātou I a te ia. I o tauvi ia le atua I whawha. O mātou o tuai. O a poto lau whanau le nei tēo. E tuso wha moe ngā sarupe. A o mātou wafe atu. Ina ia mua mea I ate oe. A wa o tau lau wha moe ngā le lei na oe. A mai soi fuma le ola o lau whanau. Mātou ki tālu. O mea lou lava nganga e tai tō moina I mātou. Ne wha manino ma wha malamalama I o mātou lo. E winga o lau fionga e pe o na mātou sauni mātou ki tana mai. Tātou mo oile ne yaso wai mea uma I lovi inga. O mo Iesu Kiriso o mātou ki tālo tuai. Amen. La tātou vi atu I le tua I le pese o saunia. Oh
ina ni so upu mai o te muka ia le atua. E tusi ua pasinui nei le aso le tusi faitau le kare sia mai tukis. E maua mai le whianga ua fou. E tala lei a Iesu ke wiso na tusia e luka i lona tau koe vātu. O le atoanga le tusi faitau le aso mai whai koe pasi furu e whai e lima se furu ma le onu. E tani, o manatu o te faitau ina mai le pasi furu. I le fast food ma le ono. Ai a maua sau teina. Ma ai tu se faitau. Ia ma naia. Ka fonga maia i le whetalai mai o le atua. Iana fionga maia. O te e fo iatu Yesu. Ona talia ai lea o ia e motu o tangata. A wasa whaatani mai i la tu uma ia te ia. Whaauta fōi. O saule tangata e ingoa ia ilo. O ia foi o le tasi e pule i le sunako. O whapea mai, o whapa u mai i o na vai, o Yesu. Ma whatonga mai ia te ia maliu atu. O ia ilo na whale. A wa alo na whawhine e tō tasi. O se fulu ma le lua o na tausanga, o le out. O maliu atu o ia. O feta o mi mai ia te ia le motu o tangata. O le whawhina sa ia te ia le puna toto i tausanga i te fulu ma le lua. A ua le mawhai o na malolo i se tas. Wa aluane ia i ona tua. Wa pai ane i le. Wa pai ane le tupa aolo na ofu. Ona utu loa leo o lona puna toto. Ana whetala iane leo Yesu. Oi ea na pai mai ia te au. Ua whai titi mai tangata uma. Ana whai mai ai leo Peteru ia te ia. Tā la tau whaatasi mai o. Leari ia. Ua wheta o mi mai, ua whetule ni mai, le motu o tangata ia te oi. Awa e whetala ia tu Yesu. Na pai mai lava se tasi ia te au. Awa ua uiloa ua watu le mana mai ia te au. Ia wha malama e le anganga o le atua. I whina ngalo maloto o lana whanau. O ku whaitawina e pi o na tātou whalongolongo iai le nei tai au. Whai mai le manatu au tu o le nei aso. Ele tusi faita waso ale kalesia me tutisi. Ia fatu tua e olai. Ia fatu tua e olai. Ele fau i lau whaafafonga lea whaapu. Awa e maasani o na maua i le tatu whaalongo i le tele o aso. A whaila ua le fau i lau whaafafonga. Lona mini. Ua le eise na namu e toe mau ai. Awa ua le mawhai o na whaamawhana whana mai le whaapunga lea i loloto. Ma ua le maua i fo i se whaamalosi i loloto. I teimi e awhati a ilo tātou ola i pūpō ngā ama whainga tā o le ola le ni. Ai a whaila o lea ua lea o ngā ia i tātou i whaapunga ina ua pasia i tātou whaano. O nā tātou te wawa aile po se whea se tū e tau e o nāo ngā mo tātou. Tātou omo mo se tātou mata i le tusi sa whaitau i. E le fofo i lau whaalogo, le tala lea ia ilo, le pule o le sunako. O lono winga o le tangata e pule i le whale e whai ei lotu. Tātou te ilola, o ia ilo o le tangata lotu. Ai o le mea tasi o le ana sa waima whapa u i vai o Yesu. E manao Yesu su atu Yesu ilo na maota. E wha maro rolo na whawhine ua tari oti. A o ia Yesu i le ala na i le whale o ia ilo.
Na whaafua sei o na kolosi le tina lea I le vale. Lea ua whaamatala ai le tusitala. Ai au te iwe. Sai le loto fo yo le nei tina le fie whaasanga I face to face ia Yesua. Ona o mai o whea ngai mai. A ole maua sava no. Ai ole tanto nunga lea sei o na loto. A whai lava o te pai so o se vai, e o ai tu pā o na la e, o te mālo roa. Ia lea rai e vai. A ua pai le whawhine. Lea ua mori maure tusi ua mālo roa, o tūle maa, te pūna totu. Ona li liu leo Iesu masa ili, o ai na pai mai, ia lea foi watari le au so. Le lalo langi o tangata e to tele o feta o mi mai. Le vai a kasili atu iai. Peitai o sa I lava e Iesu. A o whaalonga le tinale. Ne iai lo ai. E le mawhai o na ngā tia lana pa. A ena marfo na sa ili e Iesu. Ona e ui ai na to a tele le lalo langi o tangata ua feta o mi mai. E tasi a le tangata whātu tua. Lea na pai mai. O le whāpau ngai. O le fia manino o le li. O ai tomu le tangata whātu tua. Ia lea o whaelo atu le tina. Ona whai mai leo Iesu pe o le au tua le nias. O lou whātu tua o e o lai. A whāwau le tala I luna whaita uina I le whai uko e lima se fuma leo. Lea o toi a ngā ia Iesu le whale ia ilu. E watu o oti la whawhine o ia ilu. I whai mai lea o tāngi la wefa mai uoti. Ai whai mai Iesu. O lo o moe o ia. Tasi lau inga mata ngō fie o le atua I lo wola ma tātou wola. O a mea ona ma le ti ngai lo loto. E tama whai lava le li e vatu ia te oe se wha mā mā a reu. Wha mā mā I lo loto. A what? Ai langa o Iesu e pura I le ola. O le pura o mea uma. Lea na whai mai ai o lo moe. Ia sa. Ia na toi whātura pe te whawhango Iesu. A o se mai na te amua lea. O le whina ngalo Iesu, a whai e tere o whātua tua. O lea na te wha mama I lo roto mea o e ti ngai. Ma mea o e mawhati ai. O ia e to tasi. Nā te au maia mea le lei mōre. So tātou toi whoi ala I le au tua laso. Lea e whai mai ai ia whātua tua. E o lai. O lea le ola lea tana noa ia I lau tu. A whai te manatu o le ola le ni. E sao fo. Ai au te ioi. O lea tana noa lau tu I le ola atari. O le ola e whawaka. E ala ona sao le manatu lea ia te au. A wale upi whātua tua. Lea na te whaamatala ina le ola. E pei o se attitude. Na te whoire e mua na te whaamatala ina le nama. Whātua tua e ola ai. Ale ala winga o le whātua tua. Ia o lea e tau tala I eile e peu. Ai mai o le whātua tua. O le whaalangolango lea po le whaamoe moe I mea o le aina. Ai le mauti noa lea I loro. O mea le tatu te vai e leo na. A o mea o le vai. O le winga I nā whātutu. Ai toi whamatala I nā tili lava e peru le winga o le whātutu. Whai mai ei leo. Na whai ai a peru. Le taulanga I manu le leo. Ona ta ua ile o i o le tangata whātua tua po le wāmi o tonu I le atu. Ona no mi. O le upi whātua tua.
E vāsanga le lei ma le upu whai mea le lei. E le alu fualana le whātuatua. Au lai pipiri whātasi ma le upu whai mea le lei. O ha mea le lei. Ia o lea e tautala e la apostolo e kalesia i kalatia. O mea le lei. O fua ia o le anganga. O le alofa. O le anga le lei. O le lotu wha mangalu. O le file mu. O le ono sa. O le mata alofa. O le loinga. O mea ia e mawhai o na tino i lo soifua mo lo tātou wola kongu. O mea le lei. E mori mawai o i tātou lava o tangata whatutua. Ai whai mai le poto. E i loa e le whatutua le leanga. O na alo ese mai ai lea, pea ese mai ai o nana. Ai se awa fwai o na ese le tangata mai le ala leanga. Awa fwai. O le tangata whatutua. E le mana o e pisiano na ola i se me leanga. Ai na o mea le lei. O le whapongai. Whapongai. Ronami. O wāta nia e le winga o la utua le lei aso. Whātuatua e olai. A whaila e sao so mangatu. O le ola le etala noi e la utua le aso. O le ola e whapakau. Ronami. E mo mia i lo tātou wola i le tino nei. Le ola whai me le lei. E yo e lo tangata se ase mea le lei e te foa. E te asu se i puvai, e te foa i se samuisi. Se ase mea e anga le lei ai, ia o mo o mia a lau fisofan. O le whatutu. Ai au te ioi fo, o nā me le lei, e te leo vava ai i se taui i le tino le lei. A ua e manatu, e taui mai e lo tua i le ola e whabau. Ia ato mwalapa lea mo tātou. Ki soasua nei i tau whaamutala lea tua le aso. Ia whaatuatua e olai. Ono na winga a whai e vāsanga le whaatuatua ma le ola whai me le lei. O le whinangalo fo i leo lea tua i lo soifua ma lo wola. Tātou wola whai me le lei. A wā o lea tua whai me le lei. E le masani ai lea tua i se mea le anga. Ai fia e whai me le lei. Ia mori mawina i lo soifua ma lo wola. O lea tua o me le lei. I le tino, i le makau whau. E whāpena fo i lo tātou wola whale ngana. A wā o me le lei. O mea siri o na le lei. Lea na ia fo i nai lona lava ola. Na mamaya te ia tinga. Ono le manatu ina ia whai mea siri mo oe. E lea tautara e apostolo o Ioana. O mea le reina, o ta uai tātou, o le whanau le tua. A wā o ta penga e le tua, mea le lei mo oe mau, i le ola e whawawau, o le whanau le tua. Ia sanga whamanarama, e le anganga o le tua i o tūkina ngalo, ma o tātou roto. E o pōra ngā fionga e whina na whaitau ina. Amen. Lea tātou ki tātou. O le atua oe o lo mātou tamā, ma Iesu ke viso lo mātou whaaola. A o le nganga pa ia o le mātou lea fesoa soansi. A tasi lava ua mātou whaai ngoina ma bala uinai, lo lava siri ese. O le atua oe o le na e whia le ao me umalava, i le langi ma le lalo langi. O mea ua vaaia, ma mea ua le vaaia. O le atua oe o nuu mātu nuu, o lanu foi mangangana. Nā tau te ifu umalava i ate oe. O le atua e siri ese,
e le mawhamatalaina i upo le mātou ngana. E le mawhaatusa-tusaina fo i na manatu mani o mātou mawhawhauma. Awa e siri ese lava oi. O lo lava siri ese na e le iua ile moana sau. E whai ma ele mātutu. O lo fo i siri ese na e tau fiei le tatafe o vai tafe marorosi. Ai se ia sava vali i lau whanau. O lo lava siri ese. E te whapupuna ile moana sau i lo filima. Peitai. E siri ese lo lofa mo i mātou. O le alofa lea e le mawha matalaina i ni a mātou kuku. Awa o wha moenga sa roma. O lea ue e momori mai ele soifua o lau whanau o poto le nei asa. E le i titi la ia i mātou. Le alofa siri leo o elo mātou tua. Awa sa mātou vala ma ese sa mātou lefe va iai. I le tele o asa. Awa mātou mori mawina i le neita iau. Ua le pupuuro ao o me lei mo i mātou. O whea lava ua o mauma na nofo ai. Tāwha le nei atunu o mātou na nofo ai. I sa moe tutuila i New Zealand, au Tatali nei. Au hoi ma Amerika o whea o ta ape ai o mātou tangata ma o mātou aina. Neri i e, o mātou maofa i lofa lea. Awa ua tutusa i mātou i lau whaasoa. Wa ele whaapito fo ini manu i atas. Ona mātou whaapeane lea whaafetai tele lava no mātou tu. Whaafetai i le lofa siri ese. Awa o le lofa e te lava whaapale i lo mātou wola le ato. E te lava whaapale ma e ono sa ia pea so mātou le tonu. Yo luma le whaatinonga o mātou whaiva ma o mātou tiute. O le alofa lea e te tuaga noa ai mo i mātou. Le ia mātou na ngona ma to e fotua iai se tai au fou i lo mātou ola. Awhetai tele lava. O longo lofa lea na e tawhia e se ai le ao pou i sa. Sa puniti ai mātou. E alai le malanga le oti. Awe e whapupula, o le whai te toa i le manuia atari, o e tā penga mō lau whanau. E hala ia Iesu ke viso ma le taulanga tongi ola, ia vi ia lo suafa, ma wha manuina oe le tupu, whaafitai tele. Whaafitai, o manuia nei lau whanua ma ele o mātua au mawai, I lau whaasoa I mea le nei. Awhitai te. Ua manuia fo I Samoa. Nai maunga e o a I se au pito I titi. Ia vi ia oelo mātou tua. A wā o le alofa ua whaasa fua mo le lalo na uma. Awhitai te. Ae panga lea. O mātou, ai ganei le tātou wāna nofo o na mātou māsia si ai lea. A wā o se au mlanga le tonu I olu. I le tele o aso ma le tele o tengu. O se whanau fō vale ia te oi. O mātou manatu. Ia mātou ngā ruenga o a mātou upu. Lea li ie o mātou si. Pea le tā matutu I le whao ia te oi. Mātou na ngona ailo, mātou ni whata waa, malo mātou māsias. Ka mole wha mangalo lau whanau. Wha mangalo le tāpo inga o mātou ai. Wha mangalo lau whanau kewi siano I le lalonanga. E a fua le toto I Jesu ke biso, o mātou te tālo atu ai whamau. Alofa mai. Ia iai lo wanga le lei lau whanau o poto. Sau se temi mātou tau mā vai ma tu ama le fua. Tuli loa ina le soi fua ma lo lato wona. Pa whaiva matiu te ue vala unai. Ie sanga whanga ngana ina.
ma whaatoto ngai, ma whaau penga ina, ia au penga o whai. Na ia mana, le whi au e walawina ai lo lātou wola ngā rū. A mātou te tālo, alo whangia sa moa ma lana whai ngā nāngo. I le nei vai tau, i le tau sa inga o sea mea matai tai. O mātou tua, mātou te lalafo ia te oe. Fili mai langi. I lau lava atu. Mātou te talo i te alofangia au stalia o mātou au mau mana no whai. Ie o whai matai tai. Ia maua so lātou manatu, maua se malos. Whatu ai mea le lei, mo ona tangata lau tiri, anga le lei. Ie o whata o toria i maua tangase ngase ma ai nei ti ngā. Lango manuina ti ngā o lau whanau ai o lātou tātou. Se teimi ao se aso i te whina ngalo e whātu lai. Di ia lo suafa. Anga le lei e o whea ngai malo i mata o no le malanga le oti. Wha maise o nganga o no mawhtanga pele, mama mae o motusi. O ai o whea ngai ma pōpō ngā o no sawanga. Wha mole i a pai atu i ai lo whine nei. O mātou ki tāra, a lo whamaia oe lo mātou. Le aso ata e au, o le soifua tākua i o lau whanau, o mori ai lo mātou o. Whetalaia oi so se whata whaitauranga, i aru mane mana lau o le whona. Ai le nei aso, mo ona to ena, tātou ma oe lo mātou mutua. I ua tuai mea o malawa i lo vi ingi. Ai atu mau i lunga o lau whanau, ma le lalo lang uma. Le manui e telo o ele atu le kama. Le thile mo o Yesu ke miso le alu. Ma le mafutanga moroa nganga pa ia. Nei e o i le whagavau e whamarava. Amen. Wairumo le tuale. Ngona le whaafitai. Ina ua tuu whaatasi o tō. Ina ngalo. Mō tātou lotu. E au pēa o na mua mea i tātou sā. Muri atu i whaafitai tele lau sunga i le. Ka mā lolo mānu mālo. Ua mā lolo mai. Te au mana ngā ruenga le atua. Ia a o loo. Mai tau ina pēa. Ia lo mau lo pea lo na lo fo no na ngale le lo soifua me le ia fa fu ina pea ia tua i to fa pa ia u pu ina fo i le utu male mana no pa ia a o fe ngai i pea male nga so soan wale te au mare nga wenga ia mo per malo si tino i sili di fa le nga me le mātou te mole tuai whaafitai teli. Ua manatu la whaanga solo tātou po kalame. Tingo fofo i le whaanga ina o le rei no fuanga. Ea, su mai au kala a mai. Su i le whawhenga inga. Whawhenga i le su i le whawhenga inga ia sua. Ea, pa ia o tau mai, ia whurau manuia, rāni mātafi o tātou whewai. Ia i le mawia. Ai, o leo le alo i le. O leo le alo i le. I le maru tai au. A mai al maru tai au. Ia, o na wala watu le mai wha lau i le kuma i le. A ta maa maru ru maru maru. Mo le tala ino le wha moi moi le so. Mo manatu. O le ale a tātou tālia nisi, o nei maru manu lava i le tātou taimi u whātuna gaina o le lofuanga nei. Ai, o le taimi nei, ia o leo la alo i le maru tai au, ia o tāpena mai le talaina o le tātou wha moi moi, e wā lau tuai mani wha alore lau sunga i le. Ka maru maru, ia mani whaltua mani pai e le whaaro, ia whapea foi lo le. Le aina ali, ia a maea, ia o abanola na e tala alo ia le wha moi moi,
e pe una iai le so. Io fa molmore il paese o fai una guerra. Fa molmore il paese o fai una guerra su mai. O le tutta un tau, ya o le tutta una vale. O te o le tele a noi umanei su mai. Umanei. Ya le fora tu vai lumaria. Ya la fama o tu man. La tele no fora di e fa no mai le. Che dice un fora mo. Su mai tatu o va via ma non fa loro. Ja, eu falo, ja, então só pega, ja, a praia certa buena, para fazer rua, ja, eu falo, ja, falou, se podia, mas não me fala, não foi, é maçã que eu só penei, ja, há foi na cima, ja, eu vou entrar dentro do falo, eu não ia me liaço, ja, na frente vai, eu faço eu tá falando Suma no mana fai na brava mo la to fortuna.
lei chabu fifoli maru chayao ila festacho tchalo bajo fatechele le tuo no na fuai o saudi foi lo fanau chalia na fuai josi lo macho bola macho chibala watu e fa paia mai fa manuia mie foi lo ngase se mai se macho chalia macho e pelo mo le viso no Yesu amen ya lo loile malu tayao pe le fai na wenga mo to fortua e tan foi pe le mala dia sa mo poto le tayao ya mo spasi na malos wale malu tayao ai mo si la fia fa mo mole wale mal motiva wa fa tan timulera o lo le fa mo moi pe no to si la mai ai ile ata le ole sui ole ole vai nga fa fire fa tu ile tu sa mo tas ole ma tu je bala au tu ai ma nga fa alu ya o ma tu tami si lava sa so swani pele mo sa si sa nga fa sa mo ma nga fa alu ole lau le so tu ai fa tu ole fa fengaina sunga fa tu fui mono ya fa pe fo ya fa tu ya fai titi le ota ya oinae tu sia ya ilu swafa fa solo tua inai ya siva Samoa ya malanga fa alwal aya mai alole le maruta ya ona sauni mai lole o lo sunga ile tamalo lo malo male faltua mal pai ile ainali ya mole talaino tatu fa mo ile so malanga fa alwal ya over to you band ka sala band sala ya ele vi ona manu fa por mole pe atala sa por mole para la
ser mana i o le whaili. E saoa. Pati mai mo le whaili. E tau sana pē. Ai ai sai ngā tupe. I whai boi ponga po i ai tū whanua. This is a band. Whaafsotai le fionga i le vai tima le vai malai le fionga i Asiat. Mo alama nisi special occasions. From now on, ya le whaili leo o tō whaaponga mai ai. Ai, o le mea siri whaaftai ai lau sunga i whaafengainga o le onga ia mea tō tino nei, o te tala mai se, ama noa e tau whaumi ai le mātou whaamoi moi le so, ia whaaftai tene lava. Whaaftai pati mai, ai mai se ia no tātou i tūmālo i tūpai lunga, ia mo le nei whaamoi moi, a le pata i tūpai lunga. Me lea, ia, alo peire, i le malu tai au, ia o sauni mai ai le tala ino no tātou whaamoi moi le so, ia ele sunga ile tama malo ia tau fua ia whapeira whapea fui whatua mane pai ai rai ngāri i mana ngā whaarwalu.
Oh, so ready, sit down, don't
malolo sungai fai au malolo malo sungai ya tau fua ya ole angko leo ole sui tau wa e ftalai ngai ya tau fua Edmund tau fua tau wa Leana moto sila mai Leana te waya sau mo talai na fa mo ya leo la auto sila mai ile ata leo la tu ina tu le sauanga ale ya o leo fa mai ale soan ale paya awane fio o ala isul fio ala malai paya dai sa sulu ya ole tatu ai ngai roman ya wale fio tu ya tu fa no ful tu fa tu ya futang ya ole wa tu mo tamal manuteli ya ifa au ya tua belea paya dai sa sulu ya male paya lo tu ai ngali ya fio mai bala watu mo fa no fa tele mo to si mai so swani fa mo moyo tau fua tawa ya ona ye fu ta tu su ta on mele mana watu mana nga fa lo to wa no nei lo tu Bluetooth connected. Bluetooth connected. ya ta tu pese fa mo mole Utau sau ni sinema ya le fa pa ya fa maru wat ya ilama ya le saso fa mo fa maru wat pa yo tato maru ya ola utau sila mai ya iftarenga ya tau fua tawa Edmund tau fua bona atalea aulana saumanga le e tu so le fa mo le ne ya so fa la uloa sau no mai le nganga o le fia ma le faafetai e tuso le aso ma le faamoemoe e pe ona si mai ai loutou paia ma loutou malu e mo le sigafia o le sui tauvā le vaega faautufai ia ua le suo le lauli a le malietoa o le taitaifono faapea foʻi le fioga i le fogafetalai fioga i le ipapā o le itele ia faapea foʻi le sui fogafetalai ma le mamalu o le vaega faautufai o le sui leo o ale ipata i tupailuga o lea ua faamoemoe ea e suia e tamoe mai le itumālo ale ipata i tupailuga fetalega iā taufua tauā Edmund taufua o matou nei e luma e tou te silasila mai ai e lei pea ona outou silafia o le o taufua o lona tinā o le tina o lona tina o le alo e whaasino ia fotanga penita lea sa se ei li palemene i upu whai o le malo whapea fo i no whaavai le malo Samoa tutu atasi ia ua mātou fia ina ua o le tupulanga tolu lea o iai lea lae o le ftalenga la ia tau fua taua o le great grand son fotanga penita lea sa se ei no fo le palemene ia i tausanga e iwa te me whapena lea lava to amau le suia ma le whaamoemoe ia e manuia lona whaamoemoe i le palota o lumanai nei le peona motu pau si fia malanga whaaloalo lea lau tau whaafonga lau tau sisa mai ai ia o le ftalenga lea tau fua o le i laiva
tu le peki ta tu wata sa no nga tu fa tu fu po fa tele nga tu fu ole tu fa ya tu fu e ma tu fu tawa e ma tu fu ole wi ya le lo ma tu wa inga o ia mana yo ma tu fa fine tu lua ia lo tu sia mai lo ma tu wa inga sa boa ba ole so fai a tau fua o wa fai poi poi se tasu te mai tai mo i asina o de alo fasino i le tau fai di mo matua i a ale era ale mena ale ia e tau tolu la whanau sa iai a i le tau sanga ruafe mariiva i le asungosu mariiva o setema ia le sa fati ai lo tatou watu nuu i le tsunami na tafia se ai so fua o alo i ole to fa to fua masina le ma se tawai titi na tutoi na ba ba wilo la so fua ile bala fana tunga le ya o se tai mi fai na tale ya te la ua e o foi jo mate wa inga e to se ful mal tonu tanga tonu mate wa inga sa tafia se el tsunami na ave sei foi mal so fua so mate ta ba tua ya te fua ya wa iwa se fu mal ono no tua ai ina wa so wai so fuanga wa fa ma le tua ya te la ua ia wa to fo wa ile si fa na wa to lua se fu mal lima ma le tua lo wa te mi nei ia ma le te se fu tau sanga e via le tua lo na lo fa ma lo na ga le ia no fa ya ga ya te la ua ia lewa sapi ma ai nei o tau ole to fai to fua sa o tau na wina le palo tau a fe o tasi e no vai atu e anu le fast e te yando le to telo le matou ainga e lango le HPP na afu ai na se eno le sai HPP tau va vai ia ma le fionga ia mituanai ia ma sisunga ia amatanga le na manu ia amatanga fai pule o le tu malo le matou i tu bailunga ia ina wale manuia lo tau fai palo tana tai tonu le na sa ia tu tonu ole fa bon potonga le a le sa fanga ni masfulu i tu malo ia le foi mafutanga te le la tu sa lango o fast sa lo le la benisio le mafutanga le a lo ia tu tonu le malu nei sa matou nganu lua mai na e lango ina le tatou vaenga fai i le palota le luafe ua tasi ina ua le manuia lona sa i le palota le mai atu nei o fatu se mai lolo sa sau e alu i tatou fast e ala ua o i taimi nei leu fai masui o le tatou i tu malo i tu painunga e tō fai atau fua o na uia o le fast le ala atau mai ai manisio he tapipi o tō lua ia o wani tatou palota le o lumana nei ia a tatou whanagologo ia si saunoga foi tō whātou fua nei tae o lawa tene ma le whanau whaatai Tau ia i pāngati o tau tianga no pa ia sa mo wa o le fuelo pelapi o pa ia watama mainga ainga mara tama le songa tu mo ule tu au mara tau ai tai ma le va au ko ti le va na poi tapu no so tatu i sa ya sua ma le vai lua o fo mai tu rangi sa ole masale au mua ma le no liu sa lua Taman manu tele to o le whanegula pa pera au na utasi. O paia whata to na sa moa mai lava i le tai sa masama o tui manua sa ia pāpia whimu tu. A vea ia le nea manu ta ua o te whata rofa tuai pa ia maua lunga o le para alpia le ne yasu. Ai le ngata i lea o aina o mai e masani. Whawhero ai atu fo, i le au whainga ruena tu tofi a le atua, o lo whanau lo manua, wāsa manuia o sa moa mo atai au. Ai i a pēr e lofa ma le anga le nei o tātou tapa au siri le rangu, a wā o ia whātau no wina le nei whāma moi, sa whawao whawpo, sa tau mate i le etu, pēr tātou te au lia mai. Aure nei ua tini tau lau o le whaamua i le so. O te wha maruru watu,
Loto pa ia mo loto pa. Wa le ma fai o lo au ai gatu lo tatu fa moi. Kalwai o lo o fuanga ale maenga fa o fai. O le mafo anga le na o le au ai gatu ai. Mai le ta ele o lo me ia mama. O te mopoli o tu mai le whakafita te. Loto wanga lei. Mara o tu la molango le tatu fa moi. O la ke iso, o se te anga le vei o aku la marea. Tau e whapanu tele le atua, e loto au mafora le minasu. O no loto silisina le vida o uma atawao. Ka pai tala fina li o tu wama le fo, nara ni mamar pa ia la whai maruena. Tau mai na misi manu ia whai pa ia o le malaro ia. Ai no te ko i leo ai mo mai pasani so fua mai ia inasu ya o le tato suli na le mo fa mo moi Bluetooth disconnected. Bluetooth pairing. ale fa to tua ile tua sa mo tas mo ta po ia le fio te telefono ya la uli le mali toa ya fa pe fo ile vai fa fai al fatu tua ile tua sa mo tas ia le fu no tu balau yu tu ai ngai sa mo pa lota ya tau fua tau wa Edmund tau fua malenga fa alo ya ono le wa anga le mai ele be ile le ya no e ma tu ai mal fa alo le sunga il fa fe ngai nga fai to anga mal fa tua mal pa io le kanesia le maulunga wale fio ainga sa tuana le ainga na fepula fia ile lang a le taulanga so fua wale fio le malu male mamea mono la fane na to ese o to an lofa le lea ya mai fai ta foi na ngai olo ma la utarenga a tu sa vai lu o lo pui lo mo le matou whaatani timu le ala. Ona matou te mai tiva. E lea, ia, wala watu ma le ngana whaanoano, i nau sunga i whawhengainga, le malu, ma le whaitua, ma le paia o le kālesia AOG, e ou mea tō tino nei, o lau tau sa saanga, wha sa molea, ma le ngana whaanoano. Mātou te whaktai atu mo le awanoa. Ao se lau mātou ngō whie, ma se awanoa le rei. Mātou te whatulo, pataro whatuai, pa ia maurunga le, mawhitanga nei. O lao le, taina, whawhau, nunu. E pa ia le aso, o pa ia utu māu o mausari. Ai vi ia le li. Ia le lilo na leimloanga ang lei. O le saunoanga lei a le tama sungar mawhenga ia whituang. E o na saunoa le tatai nei o le tatu mawhitau. Ia kato ainga. Maia. Ya, yo maia i kasanga la sua i le. Reina, tua Maria o de Canesia. Ya, para la Ana, para la Ana.
Ya oleh wa o mai le mala agua le sungai le fa fe ngai ngai ya caramelo le fale ya mal pa ye le ainga ya o le lupe fa lele wa le fio le tu ya tu fa no funo fu tu fa no tu ya futang le fa fio le a fio la malai ya fa pe fo ile le maupu ya tainane le ngoa matua ma le to fa to man mamalu ya sare a mua ya ele ngalo a fi isi ona vau ile ya so ma le fa moi ta lo fai o to tama fa na o le fio anga tulo a lu pe fa le o fa o aina o le ngal venga le tua o la vani ngal o le tapo inga le ba ai le soifuanga nei e mata a lo popo mai le tunga mau tu a mama tua e tapo ia lo to gola o foa i mo nga renga le tua pe tai mo e tafa fa funga o le fa mo ia o lo iso ia tau fua i mani tawa pe le e va la o toi mal fa non le sunga i fa femen a caramel le fale ia la ngai fa ita o le fale o le pogo le fale o itu au ma la tau le mafu anga le o le sua fale ya wal pa e fa fioli i mala ngang fa wal sumai ya vi ya le a se pat vi ya le ne cha ya ya fa ku le ya le pat a va tu le fas ko pat Manacho lea o sa le lau le soli ngore fonga. Peo le usunga sa lau musale lo longa fa mai na amata le ngata i fale. Ile tala le leina fa e ai. Ena fa i maota i piunga ma fa lo longa ma o lunga. O wale pa ia ainga. Tato fa ftaia le atua le o tato feloa i lumo le nua ina o tua le ai. Nana pule fa soa ma nana pule fa to tasi lo to se fo ma lo tu atu ia la le te tele se tala nanga tamo no fa sino manga o tanga tamo no tu puanga o le afu le o le leo o lo to ma o sai pipi so va i fa sale le anga o sua to le pai su ula o lo tina la lo man ma fatua fale si wono sa tama le fale ya au baba ya tu yo wa inga ye no no fuma o ta le lo le me la fai ta si ele ala i monga yolo ta to ma tas ne pa wale se ta fa ilo atu ya ale va wa lu su e solo gato le manto a inga fe le fast to fuma le tus Alo te va ya to le tele le sene le o mai. E tato te talo ile atu ona nga luenga na ile tangata. O siva le o siva. Ale fionga ya le fale. Ia, o fal fioli. Siva foi le ale insa sa tama. Awale to futanga. Sa tama falsi wono tali. Le tutu watu. O le sao fo le ainga o le tutu watu. Pe a tau leo mai me wala watu ai le nuhu. Tau fua leo wa alu le palota. A alu ne foi tau fua tu mai le manuia. Ta tau toi fai a fo le mena ta vai ya so alo ta lai titi. Ta mo ya fo tau fua me matala me sta to suka. A le aso ne ta tau me titongi ngaluenga tau fua me matala na fai o ta tau tu a tu fo le me ai ta tau pitonu. Ai mai sa pitonu leo le fanga. Le pitonu le sa fa ingol pitonu lauli. Awai matau tia le leo tangata. Ale wasuia le atua. Saulo e foi a Paulo. E wale leo tangata. Ia awai te saula usiva pe a fai le se tupe la utanga ne te wa fai fo la usiva e tua ye fo la usiva. Na bawale mal manamia o mai tata usiva siva. A mater siva a inga ia lua. Le ainga sa ta mama le ainga sa ta.
San fale yana le afeta la isuafa Yesu amen tames tato pesa. le fiori ua ma le to limo na ia fa pe fu ia lo ma le to ma lo sa la to le amo o le to to fu fatu e fai tau ia te o e pule i sa fo tu la fai ia de la utina na le nei ia mal mal ia te o sa fo tu la fai fa fai ia va la watu ma le nga fa walo ia le pai ai no e fionga ia la solo fiola malai yo lo to wa no le nei ma le nga fa walo Time on over Noah. Yeah, it is a star and Lumatua. I found there. I want to mole MC for the phone and aso. I be ese le sasu from mole. It is pulea. Ona o sasu o teloinga o lai palotale. HRBB, let's beat it. A little palota upa sasu it is fast. A fa nau nei ala de sulu ai esi te nya esi au e o pai nei nei wala tu sa swani ata fua eti mani o lo no fa amo moi ia o ma to ipu re amata de afetala ai ai la wani ai no ko ma mo lo tuna toni de fa amo vole o tato ipu nei ia besta pasau Tatu tau yo maya tuola
cinema, tu fini cinema ma le whanau ma le whaasino ia ala i sunu a yes. Ya e te le o tātou pitanga ala le tala i tātou lafa tu ako tātou wainga ala ngang whaarwana aftai. Ya le ne ia noa e wala o tuai ma le whaarwana i lau tō wha mata a wha po ua no fuanga tutoa. Lau fionga o lau tō wha mata a wha po ua no fuanga no fuanga tutoa ma le ngang whaarwana. Ya fio mai am tala mai au. Ya ole ya la watu le ma le ngang whaarwana. Ya, boleh faham malu, manfaat le fomo le aso. Ya, mana cuma maulungan dia semua ni tahu. Ono mana tu. Ya, ini faham umia sa faham talanga. Ai ote faham kalau faham talanga lau paya le. Sungai faham yang talangi. Ya, lupa faham le. Ya, tapi ya orang samdo ele fomo le aso. Omo fomo pai na. Ia pa ia malu o le nei afiafi o le nei awoni i saunoanga ale fongo tātou wasu malofa tai ia i le nei tamate mai po ai nei tamatiti tutuatu o te matai mai lufi a pogoa ia alu tā whale na rau mai o le tā whala inga lo tonu e whanatai o te matai mai ei whamtai au la inga lo tolua. Ia au ele leilo whamtala tu ia hito si ai. Awa, o te le palo tala i tu e lufi. O te palo tai o te matai a ngai au manua i whamali. Ia o te whae se i mai lele o te palo tala i il matu i tu malo la inga lo tina. Ele fast. Ele va. Ai ngai whenga tāne e viami. Ole tātou sui whaaleoli i le i tū painu. Ia whaintāle pa ia maurunga lea. E whiole tu ia tū whanu whanofolo tū whanu matua ia futanga. Whapia vai o lona tō tō. Ia a whiafo ia i lala malai. Ia i tainane whanu whiole. Ia e polo kui pui i le whanu tolu malu ia sale o mua. O leo sa uni le sui whaaleoli nea whia whamanu nge i umi sa whamtaranga. Ia ole sauno anga le na mobori mai e tātou sui whareoli. Ro sauni alu nere. Nā mata lava le sauno anga whapia mai. Ua ta oto i rupanga le ti o le tau tia. Ina wa sauno mai le sui whareoli, le awhionga le sui whareoli e o na sauni atu ai. Na maua i mase upu e whaisa tala le whilufi. Wa toi mana tu ai le tala le tanga. O le kanga ki ale le ngā lui sa la whai. I sui ua moa. Saka kua e alolanga kia e ke wala kungok sa man man kingo. Mau mai le kia. Whakula le kamba ho. O alo, a mai kia. A man kingo me kore ai. Sau mua e whai so whani. O le wina la ua makwa se mana tuaru filufi e tau tala i a whiawhine. Leo sa man mai filufi. E fai sisa pole se leni o lau la fo ne viahi. Fai tau ane ai se sui se maa o tongi lufi i langa pengan ba moe. Tātou fas. Ia ina dei fa uus fam talanga ai fa tai tel mlo o mdoa. O lau siva le viahi nei. Ia amata le lima se lau lau o lau. Ia mle si bele tu atu ye. Ai amanu tele nevo kwa fa tai lau o ba lau mai lau siva. Langa wa we ele me o te anu ai, sai ei tu mia o te anu ai. Ya o sau wa e fa mo langa fenga tan la fioma le tato le sui fa leoli o lo pa pena ia manuia ma ia tu lai mai tato sui le mai tu ai. Alfas ya manuia le tua.
Whātai tere lau sunga lu filufi. Ia, e whaintawa e lea fio le tui atua, mo le tui tui. Ia whapea fui le fio se whaatia. Ia, maala ala mota i muri nungu. Ia, oe o le tu mua, whātai tere, ia i le nei asuma. Le wha moe moe peona iai, i tu solo wāanga le nei. Wā, o mai le maala au, e maala au atuai ma le wha aluanu. Ile ialo e whaasinu ile tama ia fili ma lofa mai le fio ango utonia ia o le uto wāga noa le nei whaingata le fio sāng putele tama le mano i e lua whapea fui utua ia whanai pupu ia tainane ia au iaima mai ua te ia le lofo i tua inga ia te oi sāng ufata ya malu ya tu isa le mua tano fai ya tino ma a tino toto ma an tu wa no le dai tano falava ya ahora yo se fa mutalanga fa mo le asuno ya e mo peona mo tu le pa si fia Olo wingo emi fili wa fui maono i umaro mai utomia ya le pata alo tina o alo fa se fuiva fui maono la finga san portele i utomia le pata ele to e o sa tala i pa ia masa o sa moa le anga pe o ia i pe o tele o ia ele ai se me fai no pa popo e ai se me fai un to ese ya fatar fat pa ia la sinas le afio le fai ngalo pa ia le tua ai fat fai ta ora ngai fia tai nale pa ia sta mo lo na tupu mo na tamani e yo la vai na ya no mata tu fa na wa we le fia sta me nei o tele fia vai nga pati le anga foi o sa bola ainga tas o te saula ela ngolango le suilea le anga wa ole ale pata wala ipata ole ainga tas o le fia le wa ainga ya ho stinale po kalamen le fa ilo alo ia tu ya kia le anga tino matoto o mato le fa le tuale tawi ya fai pule le tau ia fai pule fa olioli le au fa to fai pule ia valia ora tu ngane pe a fai es mai mo mai o le ase me o mau pa to na ta sala tu la no ta ile ile ma to au sa ia la tu mai ta ile fai me le ta wa ta sila tu la no sa ile fa to pe ai o le ala le fai no ma to o mai mau so tu ngane ona la tshia ma to e loa o lo pe ara ki si manga luenga o la e fai le posti va fasto ta ile si tu ona ia ile sia va ai mani o tu ngane la se me o mai ma ta wa ne ai le fa na o fili ma lo fa mai u to gia awa na ola foi no uso e o ga to ni mene ya fa manu ya o la mata la usiva la feta la
Ia. Rewa o ia le lau nei. I le alo fatulai o wale. Le fio o le aina sa se montafa. Ia pa ia wa le fio sa malasi sa pe fui. Ia alo pali tuama alo sina. Kai nane le fio le usoli ma le malu i fa tolo. Ia fa pe le vai ma lepa. Ia ma upu ia jo e tu sa mau. O te mala o tuai ma le fa alo i le falitua ia so ona lafo se montafa lo tu wa no le nei mo lo tu sa anga fa sa mo ma le anga fa alo o le whaamanu ma le whaanetanga e fo i le atua. Ia ona na alofa ma lona anga le nei. Ia o whaatau nuu ma le manuia le nei whaano e moe. Sa tātou. Look forward e tātou teo mai e lango fo. Ia o pa ia mama malo le nei aso. O le anu nuu atu ia whaatini o tau sala. A waile ngafa tau limaina e se leo vai. Ia ai o le awhanga tonu le malama. E mawili tonu le ifi o maina. I le ala o lo tūrai. Ia. O le sunga i whawhenga i asi o se. Ia o la mātou tamafa le anganga lea. O le ala lea o la mātou o mai. Mātou te lango. E tu watu fo i le tau au. O le ase me ua maua. Ia. A mailau tanga nei ia o uli. Ia a mata o siwa. I le afe tala. O au o te sau mai. A whai o i se whala tai i. Ma se whale a siu. Ma se whale ula. A o tamau tamaiti. I o le whale a lupo. Ma se solo. A mata siwa le afe tala. Tali siao, tali lami siao lo malo. Paftai tele, ya to ya va o tupu tausi. O tupu na fa no funo. Ya fa pe foia le matua ya la muste. Ya male talaina ya mo mosu. Male fa fa o tapu inga. O fia lo to au le so. Ya fa mai na va tu sia e peru. Ya o to fa lo fai. Ia o tau whea lo whai. E le fua lo tau wafu malingi. A o sou tau wanga le lei le so. Ua mafua o no tau wabane o no le alofa. Ua whatumbuina le anganga o le fia fuwai. Whaafitai tele. Whaafitai. Ia. Lau tau whai toto se wala.
Ya, o lo wa no le va le mal fa lo ya fio mai lo wa no le ma le ngan fa lo ya o to fa le to ya se wala mo le sifia pe ya mai ai pa ya mambalu de fio anga i man hello ya muana patulo wa tu le talanga le sui suma e fa venga mo tu faltua ya pa malu watu so vi vale tu mo fale fa mo moyo tu sai man ni aso o lo ingo ya nauto silfia se wala pawal ngi ole se wala makiva le yo leo la ola ngi eskalia o se wala makwainga ya kama makua ngai mo me se wala ngi ya wa ma le ai mangi me mo ake mga kule wo mo pai pai o fangua ya upur ka ko waso le ale ko falo inga la falo no fa kiri foi mo le ai le anga le kuri ka ko kai ko kiki sa mo mai le sunga fa venga o lava ia mea ka ko fa fo fi fa mal na ko holo amakala o siwa i le afe kala ai fa mo ya o ko ngai ko kama ngai se lingi ngai o mai fa ye ngai mea ka ko ka po ia fa mo le uso sa mo ko ke o foi ko fi ai si ai o ko wa mi o nga amakala o siwa la afe kala ya manual tu ya tu fa no fo ya ila tu sa wanga ya ta tu fo isti ile tai tele o tu na vai manual tu ya tu fa no fo ya fa pe fo pa io le fiu anga ila no man pe ona ya fa si no ngai le so ele fa tai tele ya o le sunga ile o tu fa to ya se wala elia se wala ya e fa ya na business pass a mana bia ta fa o nga sa a utalabo ya ma ai le lunga le Facebook o lo yai se wala e dia se wala mo ni fa mo moenga o ni uto ainga pa pe ka le sia malenga fa lor le ya no ai ma la wo toi mal fa lor ila usunga ile fa fe ngainga lang atan ngase mal pa yo le ka le sia e fa kansa vai puno le ortanga o le lupe fa lele o le tau langa soifua ya wale fiole tu ya tu fa no le tu fa tu ya futang ya fa pe fo il fa fiole la malai le mapo le fa pe fo ile mo tu male to fa to mal malu ya sale au mo ya la fiole la taringa ya to fo fa kai le fo mo le aso mo le avanga mga ko le ale ko ka mo mouse fa makalanga no puala ka ko wa ku le wa ko kingo le ka mo plainga mo le samuanga o fongo le aso o le fa wa uma wa si de vinga le ka to kumala lang ya no lupe fa la le o le ka ya
nga. Along sa mali. Ya say mo moni mai le ke pusi ko inga wa sa ame lang pusi. Ele fa mai ko inga fua. Ya la ko fa yo mo leo. E mo mali aku ka ke pusi nga wa fa mo la sa fa pera. Ora ka kala le siva le sugal fa fa ngai mo lo fa le ko ya menga. Wala ke va ku le ila ko inga ko ia. O mai la per ka ko si vali mo se la kala. Mo lo fa ka ya ma se ma. Partai cho yung fua, malo partai yang sungai fafe mai ngamal payo le kanesia. Ya, belni ya mano eba. Eba la wo tuai, malenga ngafa non. Ile paye ile ai nga samu italo. Paye ile ai nga samu italo. Ya, paye wale fi wanap man cholim. Ya fa pe fo istrenga ile. Ile mtu ya tu ngale amba. Ya le suo le mapu ya tu ingmala mal fan to bala watu mo fan wal ya tu wa bano le dei yu maya su mai kalmai au lau tu sa sa ma fa sa mol dei malanga fa wal ya pa te la baile pure le aso mo matu wa bano e yu po e fa le ngata i fali sa sita no re tau tai o na fu le o faiba au tala ya be mai atu mau mau le atu ai lo tano seu na por le o seu na te mnato la o le o ai paia mama mal wale a fiona pois se foi o te fio tu ya tu fa no fonofo te o ai te o te le na fe se fa te la le tu mau wa tu mau tu paia mau tu mal ai wa la nga se leo fai masuyo tato wai nga sa multalore su maile tau sintana ruenga su ngai fa pe ngaina malu lo su ngai tu fa per fortua te nane foi su ngai a front na fortua ya emi ia foi le tu o ma tu wai nga o ma tu te ai nga le e a fuatu sanap ia tasia tu malusia matu ainga i me fai ile ngata i Samoa ia pa pe foi lo matu no fai foi tono le nei atunu no sunga matu ma fritua fa pela sunga ile fa fe ngainga prani ma emi ma nai tu ora ia la lava se le ora tamu fai ai tatu tamama tu ia to ngai mai sor tatu ainga sa bultalo nei ia tawai na fai tawane fai tawifo o ia la matu tutunga ia o tusi valauria e sa war tangata ia mai la tusi valauria e fa popora ia i matu si va Samoa e Afrika la ia pior matu tala le so atu ia na nalo ia so fio mai tatu ainga sa bultalo ya wata tu si va ne yasu yo mai matara mai au Say
tusi al tangata ia i lona malauria ia mamomori le laulau. Ai wala ngase leo la ngai whaitao au le teitei fono. Ola matu wainga sa muri te lo. Ola matu wainga ele o lava mai. Ola whata o toria i mai o le tino. Ao le whawhine ni. E whai mai a ia o matu ma wharami. A wauna le atua se o matu wainga. O lana lava le atala. Ia tautun foi. Le ala le nao le la ngai se wham te langa. Atu ma wharami e leo lava mai le. Tina le ainga. Ia le la whailanga siva. O au nei le tala noa atu. O au le iwa i sa vai. O le lele vanga. O samatau le si o matu. A inga e peo no whai atu e tele ao te ngata i loa o le la au. O au foi o te whanga manu i le whanga. Ia whai au e inta whanga manu i le whanga po le whanga. Ia o lai tū mai e le whās. Ia o tau sui la nei e tūra gat. Ia whapea foi lo matu a inga. Matu a inga le au whare asiu. Le to tele le au whare asiu. Ia no whamai ma le au whare ula. Ia sa wia statu pesi. Tai mo le avanoa. A mata lau siva le lima se lau te ala. Tai. Iva e ai ngore mani to ia fa aftai la ftalinga le wanai ia na mai fa utau le totori ia fa pe foi la no fa lo moto ia ti sa foi mai le fa su watu le no pe fa le wa le su ia le mal mo ma me mo na fa le to es fa aftai ma u nga sa twala la ia fa ngan de ma sa la fa aftai tele ia le ia no e va la u to mai fa no la u fio mai umano i umalo ya sapati male pa ia ile ai mali fiu mai pa ia wale fio sa po tele ule i tamale malo e fa pe po tu ya fa mai po tu ta ia male tayai ya fa pe po no foi tu ai ya te o sa mo fata fa aftai mole atu le anga fa aftai mo to las mo so mato wa noa ai o tele e to tala tu so mo tula e mo no pa to mal na to fo yo la le ta tu wa so mato atu le o mo na pai un funua ele to le aso lo ya mo li fo ila ma wa le aso o manatu lea ka mo ia tasi lea fa mo ine to e kai ma aus ma to fa talanga ai sala sengana na vele malato lasto ai manatu lea wa ifunu le ne yaso e manatu le yaso la tu lo sa fa talanga e tu sa tu la o leta matu le pua a filu vai lo so lo tama o lo tamala oi o malo ele ta matu le ku a filu we
la oia no foi ai ta tasi la ua na tu nei aso ya o sa o tu le masani no sa u isa le fas ona olo wai e vai moina lesi vai no le ta pipia lesi vai na le fas au o le matai tau si ainga a tonu la tau mo mai no fa o te musula o te tu se vai nga sitas ya ve malape tonu se ainga a sa o foi le fai val fe po te pati toto o tau te sira mai o la bala o lo ofule o te pito i tua le nga le o le sap e po le supo o lo ofu i tonu atu e lanu wana ale e ta pipi alo loto e mumu o salo lea to a falo maia to a falo mai se o aina i la o tuatu a sa o lafi lava ya lea o ta o lo loto e mumu ya foi la o ta sa wala ta fai tu fa fini e vai se sa se mato tu pe mai e so swan peta e tawa na wa o lo tu mai kai o sa e le la ti tiro mai se o ai ngale o tu tu atu i o se mato o mai le asen le mo te le foi fa un lomo i o masagi nu ne lo ma e le tau fa i lo ma e fiu ai tu ya tu o io le ao le tu malo au titilo e ai fenga me e ui o tu ya tu le te mo o su ya tu ba o te fo la se la mo e se so o le no fo o le la o le atu no le sai le ate fini malo o la mo ai fa ya e atu no tele o ma ta me al mono a pera na mio e o lo te no taua e taua e no na tu ma o le wo mo asuma o le uso mas e la tam feat so ko le po fili le o ba to ba to mai ti yo le o le ale le po amo to ba to mai ti alo to lo o le ale fo ya to au mat fo mea star fo le mai la ina so i ala o ta ma to ye le o te sa ni ka pele lo to e pele fo i lo ainga e la tam feat la se mea o la boa o mato i la mata ile lua se lau le uminga le lua se lau le lua palota taufua ai afe palota se lau o mai i lono winga o le tate fe pule la manera ya quando viene la tua ya mai o ai uma mai o au mato i palatai o i talepama ya o siu ya wa mai ya mo tuia ya tu mai ya le tama ya so swani mato i pule e lu af selam Oh,
ya ono leo mo tele mai le anga le dei me le fa mole na pa fo mai ole mala watu mo fa lo ile o fionga anai Yohani amai ale ono so mai ile ma le fionga ya fa sabaru alefa amai ale sau no anga fa sabaru alefa ona so mai ile ma le fitalainga ya tawa fu fatu ma le fatua ya ponseta ale no faro anai Yohani fa sabaru alefa tawa fu fatu ma le ngang fa lo la toilanga el pulole no samanga mo va kalo fatu ya sa mo lo poco ngi yasu maka mai lava ye ma ku se lava se piko kik ya me se foi le kupale ya o far pengo Samoa awara la kom ka fa yoi lo bang biega ka Samoa le isi ala ga isi au kula ya kwa malaga mal fa lo yo sau e lango le tu fa yo ni le ma ko si le vie fo yo awe ele o se e so u ya le paka o ora anga au sau la vai con i sau pa a far la be o le ku sau le o ke vai e ku i se uso la ki ki ale i ai ma ko si le fia o sau mai fa le asiu ne o moenga a ke makai mai fa la kai le ngai ke makai fo le moenga le ba ngongo a ke so la mai fo i fa le asiu ai u mai ngi lu ama ko ele kau ye do so le fa mo ngi sunga Francis ma ko sil fia Samoa Francis ma fuka mai ni fele klaskeke mai le bar se fulu se yo le i vas fulu ngo le se klaskeke Francis ma la kapi maka la kapi ole mo mesul ko le an ma ko au ka ma Samoa la kai klaskeke kasi le palangi dua mauli a walo uma la ba Samoa le ma ko au sai ko ma ko mesul ko le a fa e ko kele la kapidi ki ko kele lo mel o su ko le yungi a su ko liki Francis la mesul ko le a silfia le Francis ma fa ngi sila ake o sau mai wa i na tue ale o mai foi le foi aman wapu la chis o la na lu la ya wala fa si va wala ka ya o ya le wala i le ba ngale ya ka ta ma fa ngom le ba ya ma ke mingi ala amakan ma ko la sipa le ni masala pa la ka wala ko ya Francis tele mo fia lo haul pa ia ai ngai fa ma tu ta ma la fausia fa pe fo no fa to um sana ese le mutua na to i mo le tu mo le wen fa pe o pu to ma au fa tai le ngale le ya na o fio ma fa sabaru alefa ya so mai le ma ftarenga ta wa fu fat ma le no fa alo ma to sia penseta ma la fa ron fa tai ya fa kaya ni
Kul makuwa bango ya mo mo fa lo le. Na ro le su so ma ka nga mo la ko fa ko. Ya va pe fo ile pa I o sa mo ko ko ngai ba ngole. Kayau. Masanya ko fa lo longo ile pokalames ka mo mga kumplay ti makia o le sila fia o mai ka ko pa yo sa. Ang mapag-abisi, umilor ka lang mga kakay. Ngaro sawa, kaof. Kaof, or kawa. Iya, ole, kaku umay lang ulangol, kaku famoy-moy. Iya, logi mo, lefa o ke makaya, fasavalo, may fanlakay, o koe rupe makasila. Iya, o siyo ko lua, pepira, kumay, iya, salama ile auba ya on mangongolong kingar fangaloa long kama ol kaua ole menge oro ko sawi fai loa ko ngai kupu ai laka siva awa o maua ya ele ai sopa piko ile kumalo le ma ole walo ma o mai le famoi moi ol ma kusivala le ma mai ya kulo wale fio ma fa poe ko au mai o nises la ya mal kalanga ya o ile ngalenga ma o mai fa mo molde o fe ko jo ko lua a wala ka kyo yo a ka ave ka se la la pe fi fe ka si e kupu la ka kupe a wala ke va ya ke lo la fa la ka ye ku mai ya ole pasiva ma jo ko lua ya ora ma ka si ko se la ka la sa ka ko pese sang fifia mai iso tonga mai iso tonga au mafo faftai fa saban faftai ata fu jeisi tu yo no uso ya anai le tio fu ya iso no sa no atu ne bele ya la fa ta o pa ye dai ta wa am atu tu sa fa ta la fa ta la fa saban mai ya fa saban mai fa sabu ya fa le fitu la ta no ya mai tau no au au tele o ena ete tu foi wase mo vio samo era fatto tenga al tama ai e fio tu me le fan ele mu le tu fatte te ya la no al nei stringa ya ta wa amaya ya le si va samo ta wa ma fattua ma ai ngali ya una so mai le ma le fio ya sala se tu polo so mai ai ma se ne rita pa tu o si va na to ma le nga fa alwan ya seta e whaftai lava mono ua manoa. O te iloele te whasilia lava sa uleo e pafo i au ona whawhia ngainga i ngata i leo whaletua ngata i leo tai tai o ne ka le sia whapele pa ia male mamalu le wai e mai ne asto ai ne ngata i lea i o le tatou wha moi moi o lo tu la i nei asto Yo te iloe lo toi po lava se lilo. A au tilo ma o va ai nei aso. Fa me o lalo manu e tasi le tino, tasi le toto. Ona o fa pea lea. Te tonu le loto. E ono le ta maa waso la walu le ta mai le o toi. Manatu mai fo e tia unga le whanau.
ai tautonu le neagaga ia o lo iai pe o iai mea nei o le ala nei siva o te nofo o mafaufau se tuagane lai nofo mai le aiga e le taitai ona galo ia te a o le siva nei ia ona o amo o uso ia na o mai to lua ai le ngatai le to tele yo aiga nei i nei no o lalo manu a tatou vai nei lalo manu o tonu lalo manu le mea o te nofo ai ai anu mai tia vea sauanga i sa te toa ma utongia e mua e whatofa e whatalofa i ta mai a engala i ngoi o na o te nofo ai e loa uma lawe lalo manu o na o wala watu le nei aso o mai ase o whanau nei aso mai tatou se siva ai ngata i lea na i o a inga tele o uso mo utuanga ni o tilo tilo e e whanau lalo manu a ia o le tino i tasi ma le toto ala amata siva nei lo patuanga na whanau le lima se lau tala sau doanga sala ia ona bala o tuna mar fa alo ila la ustalainga po lo fionga mo ausa misa iona fuava ya mai sau doanga le marenga fa alo ia mo ia tu le fa tele ni fo moraso mo lo wa manoa sau no pe fetalai mo i tau si ta wale na fa to amu nei na sa mo lo ma lu tas nal tura no manatu le fa fea o tu langa o le so mo no fa mo la ni toi o ia se fa talama le o mo na te talai pe sa no fo fo ngras ia fa na mo tato vai ani le su mai o le talama atore pa io le ai sa bi a o tu la ele nei ale mo to le pa o loa mo la to ele si le fiena ia lo fa ta va o lo tama o le larman ma yo o le matua to ina le o poloa ali setu ma lo matua le olosa o lo tama o le matua o a na o bo lai foi la romanu lo o la ngato e to tele nisi la to te mantuina to tele foi nisi la to tele to mantuina ona o fast food lima tausanga talu ona o tu o tato nu larman o le tausanga na utu ai tato nu tausanga tonu ale na usa ai tato funga fale lua o ina na umai na utu langa lua ia ma o wago lo ai mo lo tina ai samai o lo tina e sau mai le tele samai ia le o samai mai nei tao ia o mau tala ta falta ring o funga uri ia o lo yeis fa mo stasio aro fa ma tam fa na o lu pe no fa ia o le uso ia te o le tainga tawa o la pema moia taufua ia o le ride na salpe ma fa tau sanga mate vai e ila no atua io te avese mai mortula malua io la tau fa o mortula malua le ride timat
Ia, o le ana leo ro sa mai. Ia, o le ase me o sa ma nei tai. Ia tau ana fai tau ana i tatu ai ngai la man. Ia o ro man na o ro yaite diso o varum fa na o poloa. Ia o ro fai o ro mai tau se rato ma. Ia wa ho se ma tu ai ngai silo matua ia soli mal fa na o ro. Tau sia se ma tu ai ngai nei tai. Ai le ia ma trai la siva. E ele te tusi tau lu mai nei atia. Sa mari mai mare tarai ngai atu ina fua ma taus o te tusi nei tusi mala via na ai no mala via ia lo watari ia mo si la fieta to lo watari le e a foi e tamo fai le company le o le Pacific Finance le ni le fa le atu a pele wale ia o le wa lo go tau lo mai na la te tusi ia fa tu atu fa a wa fa mo mo Kaya nga yata wa. Ia, paili, amay sa nubes. Susu ngai fa fenga nga biona ve fa au ma fa moa sa moa toa ya ele to si foi sentala langa ta to mai tasi pe ona ta lai ni so to ta to waso lang fentalo so la so su nga tupe fa pere stala ya va ve atala ma to mai tuai le tulea ai le fela stala ya o bisa yona ma si o sola tua tu mai tu mesi siak ya ma si ofore to yo le tula ya le sunga le tok falioli le ya molto pawe lo o tu ya tu fa no fono ya fa matu la tali le fa matu atanta la tela tu tana ya sa fa pito fo o ile o le o ya stala no le so e factor o wasa inga seleni mortulama tof ya duas fam talanga mato maftanga masunga fa fenga ya friend atala fo lenga fa ia nga malua ya langa fitao tangalom san pol ia lua tamal malo ya matua ya ne kalanga le tala se tulo ya una fiafe le tule o mata to luo lo te ya to le tele mai ya la nga satwala la nga taulang ya le to tene le ana na banga mai ile le yo ana ma fotino ya bol la lotus pepa eu tato siva fai fatasi le la fai tala lima sera tala ma li o pau me o mau to foi mai foi le sina ngole la ngola mato mau le ya ya la mata ma to siva le tu pepe do pare siva ngale lima sera tala mai uma to siva Yeah.
wā sa le vānasi. Ai mai se o leo ma ta watu ta lo fo fa ele lea. O lo alo e fa singo ile sa fa pito. Tainane le fio lo tua ya tari ulu. Ya fa pe fo ya le fa ngoli. Ya tainane le fo ya la le mari to fa ta tele lu tua ngale le ngona yo ma tu tiu. Doktor lo fa tu la ile so. Tele. Ya ole sau no fa sa mo e va la watu mo fa alo ya señorita Patu ona so mai ile ma la so fata ya tia mal faltua ya fa pe foi la uftalenga to ile fua de tele ona so mai ile ma le sau no nga mo la ulu patolo ya mai tau mai mana nga fa alo señorita Patu fata tia tua ina fua le tele ya namu la ulu patolo male nga fa alo talo fa lava ai amatangale e si vale le lo matu o te momono fa talo fa le tu le sunga fa pe ngai nga mo la tu fa tua ya mai se na ave ss le apia wa poto mai le tu la o ele ai sa panga ole la lo manu tele no ko tele ele tala lo nga pa le pito ai ole alo lo o mai patasi manisi ole mato au sina e ta wala si o mato tamale ya mato male faletua ya wini ole ala le ole mato bo mai ya tama madia lo finangalo lo se male va ya sole ai o to e vala watu e fa male va ya sole ne ya walo si tupe ai to meni si tupe ya malo wa vala ma na silia pa popo e va bena o mata to time ya malia la sunga mal fatua wana fase la me o mato fa ya ta wala tu ai mo ruwa ai manuia ta male tu la mai a to no se o te ru balota ya manuia ne ya pia to tu mai ya manuia a fapeane ele ai se a rio o se au o te tau ia tuai ru tu wa le na o swafo le le pa ia ile yasu a o stele sa ma tu fam talanga se tai mi mul mai ai mul nei la matai ni na tu pule le ma le ngang fa alwalo ia o te tulai le aba ma alwalo tai le o le aso se ma le au so soani ia o te tonu foi manatu nei aso pa ia malu saole nei aso wale sole tama man malo pensione e meswele au pengalo pa ia le atua man malu ba fia nei aso ia la le tu ise talo tu ngatu wa mai pa o ponu awar nei aso man pa moi ia le la man moto el pau si la fia o lo moa
o fata tia o lo tamao le lano manu a lo tina o le utongia e mai lava i le tupai lunga no ne tolu lano manu tongia mai loa o lo tamao tia o lo to finir tina i loia matala o le pen marana o te talenga ia tau pula sauni ne mo ia warfa mo o tato tupai lunga o tina o lo tongia lana ne yasu fia la mane ya so fa ta ya po iso ai no tonia te lenga ya i o malo mane on to fa fine me so ai no tonia o te tonu a tasi o tonia ra no manu tato fa moi la man via tato fa moi ne to sanga de lo fa mane a le le tua o no ne o tonia mala no man e u pe masa ne ya o la i la man ele no ne o tonia mala no man ele o fapia pertama utungia no fortine raman ada setama ko raman no fortine utungia mai o martini ro fa wal no pole mo mafofa ro tamal raman aro tinal utungia ele po ma tuena matina man bele kai la mo biar fa mo mato ainga sau mane tu pai raro ya lipate sa au mua ro tina ya non tama ya o tapangaman ya mai lo tamu e mai polisi suyo tato ainga ya mai na ya i tapangaman ya o te wala watu le tina o ainga sawia vai la watu o ane umo to le ato ni me fa manongi manisi me ya ma mo le aso me ya o mai wa fa mo tato so ina ya lo fo le tu ya lo familia fa mo ta fu ya wan le fa mo penga parot mata masih ada 5 selang tala Ea, whaftai mo le awa no o toi tula ia tu le awa tele ma le whaalwalo. Ia olo ino o tu ina fua le malo a le le tele viane ma lia a le tone so e le tele kele. O te sao mai lalo manu. Ia o le lalo manu ma o yo i lava. E to tele tagato le mato nu e sila fia si o te ma. Wai teimi a o tu ua tui sa moa ua o ngai niusila. A ta nofo fa mani toina. Atali. Ia e mai taula tala le feto e sa oe ona e nofo se tamai tai e mata tua i lalo manu se ia pa ia e oi tia vea alu atu foi sale a panga i le situ au e sauma se teino luna nofo tu ina fua ma fau o so sa o atu ina fua a mai le teine mai talani o le malava le ala mate no nofo le teine ne o teine fasto tai ale me lalia o te alofa la si o tama o fai langi ano fie tau ia o lea wo lo se i mai teine lata malava le wa foi atu wai malava le ai mo e falo la in next door ia o le a fai masiva ma si o tolua lima se lauta la ia wal fa mo le yaso ia manuia tato fa mo sa vo fa tai
pangana na lai de tala le siapo foi na su moi fang so yo no wo na su moi oi I tene ye te sau noi wai fang talo wa swang tu ma tu ma ya maranga na fa ron fa tai ma no so no ma tong fi le so ole ya lo fiong na mo lo u lai wai fang ta o yo tu pulo sa fu tu na fai e manatu e le tu ma o so ma tu tala na mo le tu i mo o ta tu te me te tonu ya le o mo na se u pe mo pe o se mo le mo le fo ta o tu panga ti o ta ti anga na manatu le ia mo lo to si lo fia o mo sa u nga se no to fo ta mafa ai la ngol tu o man to sa fo tu la fai a sa u lo falta o ta mo o wa to fa tan ai o tu langa na ni fia te no ia o te sa mai sa fo tu la fai a fata o to pule ono sa la fai e le to tau failo le van nofo a fa pe foi tatu te feino I tu mua ia o to si lo fia tatu van nofo o tanga tele tau talatu ia e tu ti chama tai sa mo a toa ia manatu nei a so ngi tele tala ele se tu pe fai ai no fa pele ia le a matal matu si van go se lau li masfu tala tele ya el ni avnoe la o toi mal fa wal ile AOG Ecclesia Assembly of God I Blacktown ya o tu ja sa anga fa sa mo amai alea ona pa la o toi le malanga fa wal ile ainga tua mal fa tua ya nia mai le fi anga fa la tai ya amai alea ya ona bala o tu le male fa lalo ya ina ufionga sila mandai au tu si su e malo utanga ya pe amai ale sau wanga aina atua ranga fa lalo ya samoia ya fa tai fongo la so mo la no ya manatu la ole toi papa ina fa tu pe o mulo tsalo fonga pa ia mamalo e yaso ya sa foi ma fa nga ole ale toi o ya sa mato fa tsalang ya tsawie no mato nunu watu fatini o tausal ya wale nga fatsauli maina sfam salanga ya ole sival nei ole ya le Ecclesia mai Blacktown AOG ya olo mato ilalo le faman malunga le sunga ya Ferrani male fale tua ya Emi ya pa ya le Ecclesia ya sauni mai la watu wa uma me olo ya umai la fomo tato siwa sa mon ne yaso ya ola matal mato siva ile tasi le afetala ya malanga al falwa
Ia fa pe foi la fio fui mono na aftas ai nani le tua ya tu fua yo foia ya mal babar ile io le fianga male tu maro ya ai o atu va au a mai a lo ya sa langa ya fa sa mo lu ya o na lo na bala o tu le o la ta suo le pa yo ta tu was for minute le tu fa so wai le na fa wa ole o ainga a chua a mulmuli a so mai ele ma le fiunga asila manai lau tu si so ma ro futang ya fatal fatu nei tu lata a fiaf ya ole matou sina Samoa ia ya se mo tua wa ol falla tai ma yo ilava leo teiloa na falla kaya malalo mangle le e como nei man ya o lo tamai ngo ya salu ya o lo tinai ngo ya faao ya e fa sanga I tonu a le fale lo tina ma le fale o la auli al mali toa falata e HRPP mata au ya o te fast ya o lo tula ya tu e fia fai le matou siva Samoa tanuai ole tau powal nei aina e fale tua ya o lo mau paolo mai oila lo mani i le sunga le whawhiangainga ya whalangi ia o le mātou sivala nei a fiafi e a mata i le lua a feta la No
tele ngalo sa noa pa ye na inga tawa ana mga tama nga me fa ma tulo salong ya o pu ya joy fa na tai sa noa fa tupu sa noa fa tamari fa tele ya la wofio ngasin manai ya e mon fa tulo wa tu tala salia ya fa tulo tu fo ile pa ye man maman fa ngata la ngulele wa lala tupu tamali ile ya tunu usonga tunu mpule ai ngale chaimel va fonti ai al tapu ingale mutsa fatulo wa tu tu po ima man ya usaval val mai fo ye faise so ne wale uso se fa malu lo fo tato ai la usunga tama malo man malo la usunga ti akon koi ya ela iti ale tali ya upau se meu fo ile tu ni fias man ni tele ni fiafi il paye man fa tai se tau mafutanga lau suai le fai fe au fui mono se e saunia se tau mo me ai ia ona ia idea tau au tau mafutanga mana whaaronu ua tuvaina le tua le nei foi mafutanga sa i ngā tupe wa foi le aro atu le tua tau mafutanga mātou tatalo whaapaia mai whaamanuia i ngā sasenga ua fua ia lau thio tau silo mātou wola mātou talo i e whamanuia fo ia mātou talia. Ia whapena ora mātou mantua e pelo manu ke viso, whamanuia nei aso tani la suoro Yesu. Amen. Yeah, lunch is ready. Mala watu malfalo, le la watu pa yega ufenga wenga mo la tu faltua. Ya, la ya la pera ufenga wenga mo la tu faltua. Le ya tau au mai ai la ya la tu tau moftanga ai mo na tele mala nga fa ron ya su lo tau au tau moftanga a maua ya matari su lo au re ngalo ya tu tau se pati mai mo le tau salapen fa ta pati mai mo le fa malo ma fa tai le ngata ile la le e si fonga ma tau fie ya le la ko vala ho tu ma fa ron wa fa mo moenga de tonu e kalesia o ainga nisi fa mo mai pe le so le tau salapen fa so tai ya le fiona ya siata vai ti mal vai malai o to ya na fa e tu mo madanga fa ro mo fa mo ya la fa fia tu per tau salapen we fia fa ro to ao ya sumai on tengo suo dalla la no ciao na 10 minuti ma non fa faftai sono marca a toccare la sua So it's the end, you can
Everybody
se whapauane se tau mawhitanga mana i whaini whamomole au iai ni vai se tau au vai se tau mawhitanga se vai tau mawha mo atu mei i ngā whauan se vai tau mawha mo ngā whaini mo se atu tau mawhitanga whamomole nana.
Toi 10 minuti o le tātou tari ngā sua, o na toi wā ngā solo roa leo le tātou pūra kalami, ma le ngā whāwanga, toi 10 minuti. Patimai mo le tausala pen, Patimai, whainono tō whiawhia I whaili, I le Patimai. Ia, kai simago, waka mo mena uwhonga. Sio mai ane lau. Ai, whawhonga mai ma le manino. I lau tō maau mo lau tō wanga le lei, o le unwhia o lau tō au, ia ono le whaatani timu I le ala. Ia lai le wha moe moe, o tau fua, tau wā Edmund tau fua. O le awa matamai tu si wala o lea.
au i matangi ma le faletua e lua se lau tālā, pau vete e se lau tālā, tonga iu a ngeri thiro e tōu se lau tālā, thiu ma le faletua e lua se lau tālā, nuu ma le faletua se lau tālā, ma ngere e mulitalo e se lau 50 tālā, mai avanonu e lua se lau tālā, ai fou mase e se lau 50 tālā, lolo vini e se lau 50 tālā, meki ma lau e tasi le afe tālā. Se fuiva tanga loa tele Emily Maria e 5 tālā, Pacific Finance tupuola ma le faletua e fa se lau tālā. Pisa Willy ma le faletua e lua se lau tālā. Sunga i whawhengainga i a lupe pauli ma le kālesia e lua afe tālā. Wale a whai o tusi wala ulia, 5 afe lua se lau 50 tālā. 5 afe lua se lau 50 tālā. O sāsanga wha Samoa. Sunga i whawhengainga i a matu tau fua le talaina, leo le tātou whamoe le so, e tasi le afe whas lau whas fu ma le tolu tālā. Tasi le afe whas lau whas fu ma le tolu tālā. O le au le wha leo atua i a le au wha iusende, ai round up i le tālā, e tasi whamoe. O le sunga i le ia pasta whaitoanga, sunga ia pasta whaitoanga, ma le whalitua, ma le paia o le kālesia, e ono se lau whas fu tālā. Ono se lau whas fu tālā. Fionga ia sua, karamelu, le maru, tasi le afe, lua se lau se fulu tālā, tasi le afe lua se lau se fulu tālā. A fionga ia lai le sulu a yesi ma le ainga, tasi le afe lua se lau se fitu tālā. A fionga ia mata a wha, ono se lau varu se fulu tālā. Walo e fasino i le tamai ia fili, ma le tina ia lofa, e tasi le afe lua se lau ma le 5 tālā. Se umautafa ma le ainga, tasi le afe se lau 10 tālā. Se wala, e lia se wala tu whai toto, e tasi le afe tālā. Tasi le afe tālā, sunga i whawhengainga i ala ngata. Ngase ma le whalitua, 5 se lau varu sifulwha tālā. 5 se lau varu sifulwha tālā. Ainga sa mulitalo, tasi le afe wha se lau tālā, tasi le afe wha se lau tālā. Luai pou malo, vele tilifi, e ono se lau sifulua tālā, ono se lau sifulua tālā. Fionga ia iu malo, ma le ainga, e lua afe 5 sifulwha tālā. Lua afe 5 sifulwha tālā. Anai Ioane, fitu se lau ma le 5 tālā, fitu se lau ma le 5 tālā. Talainga ia tau afu i fatu, ma le whalitua ia Ponseta, ma le nofo ialo, valu se lau lua sifulu ma le valu tālā, valu lua valu. Fionga ia whasa valu, ma le paia i le ainga li, 5 se lau whasifulu ma le 1 tālā, 5 se lau whasifulu 1 tālā. A fionga ia sala, seti pulo ali, 5 se lau whasifulu 1 tālā, 5 se lau whasifulu 1 tālā. A fionga ia misa, fua vaa, fitu se lau whasifulu 4 tālā, fitu se lau whasifulu 4 tālā. Senerita Patu, whasa lau 1 sifulu tālā, whasa lau 1 sifulu tālā. Fata tia, 5 se lau fitu sifulu 1 tālā, 5 se lau fitu sifulu 1 tālā. Tua ina fua le tele, 1 se lau 5 sifulu 1, 1 se lau 5 sifulu 1 tālā. Patolo ma le ainga, 2 se lau fitu sifulu tālā, 2 se lau fitu sifulu. E kālesia, Assembly of God i Blacktown, afe se lau fitu sifulu tālā. E kālesia e IOG Blacktown, afe se lau fitu sifulu tālā. Sila mana, Sam lau tusi fotala, 2 se lau 5 sifulu tālā, 2 se lau 5 sifulu tālā. Salu, vii, tua family, 2 afe, 2 se lau valu sifulu ma le tasi tālā. 2 afe, 2 se lau valu sifulu ma le tasi tālā. Ya, o lau whainga o le tupe lewa iai, 2 sifulu fitu afe, 2 se lau fitu sifulu 5 tālā. 2 sifulu fitu afe, 2 se lau fitu sifulu 5 tālā. Ya se taimi, ya o le tā o whaino lutu ma au,
o to wanga le nei ya la fa solo ato ta to si sa mo ma tu ye to ama mafana le tanga sua ya to da fanga venga mo tu tua ya a fa pe fosta mutana ye ya va dia no mago sa mo poto ya te manatu ya sa yang tanga sua la to fa wa ta to por kalame ya be with me till the end. Shalom. Ole sau luanga fa Samoa. Ole sau luanga fa Samoa. Ba la watu mo le fa lalo. Le fiunga ya saber malau lau. Mai fariata. Saber malau lau, fariata a mai ale unos ma sau la wai mo. Malaulu ya fa malu watu fa moli fa malu watu pa fa yele sauli ya amae le sa luanga le asabea malaulu on a so mayele mo le fast family from Sydney ine fast family so mayele mo le fionga ya fui maono mano fui maono mano mai fa la tai so mai ai ma tai vau ma ti nai ona so mai ai le ma le pa to lolo ya al fa solo na sa fa sa mo ma le nga fa lolo ya sa mo yo fi sa vea tai lo prenga pa nga mali yo ka mai ye lo ku ngale pa wa o ye pe ye ira nga ku ya ora ole ko vai al para oko pe o ki ko e kai le ku ko fai ko e per kala ile le ava ku malama a po e un ko fa lo moa nga po la ka mo salvao pe o se un ala le nga mo o ke fa ku lo kala le su le fa nga ko fi le tua le ya fa nga sa o la nga wa e lo po wa pile singa nga wa pile uli le o fa nga se le fa nga le tua ya o le siva ku o la ku lai ya e fa malu ku le fia siva nge Resiva pada kapa, yo, resiva alma koguma lo marsuma ini, al kalenga ya panga mari, yo ngai lo ai al kalenga ngumpo ya uru, ya ole kalenga ya panga mari, ko feo ngala makomu ke kulo, ngopo sale, ya ai makai saulu, yo lo mawinga, ol makwa mo ma yo ya, ko kamai para ka kamalele. Ya kakuwa ole osiba ngi kawa la ya sina o ya por con sina pia o sina pia ya la fiona ya pali ya ole fatua ko fua o sina ya ole finga ole ngompo ya ale pero ko la sina pia ya ole mau ala vale ole lao ya sabe vale mai lo sei pai se siva ya kawa foi e ma ko foi ko figaro ya la forma ma se ninga male sunga poile ko fi fa yori fo ya le karinga ya le wangiu ya wa le wangiu ya le pionga ya ko po va ko tau i le ina sale la ingo o panga mali pa pe ya le ko e ke som kalanga pausa ya ra o pionga ka ko wa ka yesu mai malu pa kuwa se va ngai ya pa fa ya vai fe vai ke foi le mamalo Ola makan makonsiva le Afrika la para ka uma i ya ola konsiva le ya ka wala ku kamalo no ken o ka ka kele fa ku kongole ko para bene ya malo fo ko ka poinga ya wa ko la pai ko se ma ko yu fa yo ka ko maro ka ta ko bene Oi,
no so no ai no fo ta o pulu fa ftai le tua o ke fa fo i manus ele a fio ai ni mo tua na sa ili so ni mai ya tulu mau mau tala yo fa fo i le tua le manus i tin wa ta pelanga fa mo ngai pu ya i fa mo o le pai no fa fai fa ftai tele na o fio sa vea na tu mai ta to va no ya na none tu inatu na fioma bon fioma mano wa ftai le polo le tau sabanga mo le arnoa po le asul ele uma fa tu lo ranga ye no tau pa ye le fai ngaluenga le tua te tu vela fala fa malo lo sai ya fa ke for fa talo fa tu pe mon malu sa mo via poto le ya so man fa moi ya na ta tu sui tu va le fiong ya tu fu ya ta wa edman tu fu ya sui fa le fast ya wa le fa la mai ta tu malo le la go tu ma se fo o tu lai ya ma tele le toi mata ya pa ia sa ma fai nga o le tulu le o mo na pai lango pai o fanua wal fonga ta waso ole tatu vai na fa fai i sini le fasting ya ia o le i tonu ke botau olo fa metu i fa ta mai le fionga le ta mama no lo manu malo manisio le fai nga wenga le tu mo la tu fatu e mesio nisio tu to ti o le tulu ia fa fa le polunga fa tu metausi ma no se no sa wa ia se ia o la ia no fa nau ia melia fa mo moi sai ko le ile ma singa ko ni ta tu ja mata na ia nau tu na e o kwa ile amatanga au kuso pe fa i wa tu so au kuso ia fa to a uma fa mo moi fa pene ia melia ta tu fi ta tu sa ngai o le alme te mau ma ta tu mo fatas ia awale fa mo ta to so la mo ele fa nga palota o faila wa masuyo o to ina ia so mai fa ngai nga vetua ai mai se le lau ta to fast te telefono su te telefono o te lo ya i meleta le aluni ia po le telefono a misa ia o le public officer ia fu mono fiari ia o tu puola le sa ta ua mai foi ia pe le o vai mai o tasi le suite o le suite o lo ia male te tupe ia le vanga fia vai lili ia fai o to i ia o ka ko siva ni la fai ai mai se o sui lango uma lango au ka solo ka walu le cha pipi ai pu e mai o la voli o le ia ka ua ma bisa va sa ia fai ia le ala ko vai mai lo lango malos e ka ko fast ia mele ala se me maua so ani tatu su yo wan pa boy ya tatu ainga sini nei ya o mai tatu siwa tatu vivia ya wan pa boy to nei ya so ya vio mai la vio ngale le fa du tusi ya mal public officer ya mal tatu chaba sa elu mai ya la mako ya yuli samia
se mau ia tu le tātou siva lea. Ole, awa no whaalua o toi maua e. O te toi tūla i toi whapea. O le whasa ongo le siva lea. O le siva le whionga ia fui maono fiali. Ia, au si tu fine po ia tia ule olo te utala man whaaloalo. O wa o manou. O, whionga ia fui maono Francis. Ia si tasi fo nei o sunga i whawhiangai ngau. Te lela na lango ia Samoa i Australia nei. Te leo mea o te vai e lango malos. Ia le sunga i whawhiangai. Ia o le ala fo i leo matou sa wali mai. Ia, whapei fo le sunga le to ina malolo man malo. Nisi fo i o tau ainga o lo iai fo i tono le i maftanga. Ia o le trenga ia iu. Ia mnai on to whawhine o to i tuuma e o leta. Ai, le leila foi le poto le pau si le fia, ki o whapese si o le ane o le ingo ko whapea e ki o ko whapea iska mai ka ia le paka le ai. O, whapea tala na usule to i na o salu, te sia, mai whale la tai, e le lau matua e le alo le lau pola, i ima kia tele, le lau matua e ngoa ia Ioana. Fai e ngafa maua, ia vai lua, maua matau aina, vai lua, ia malitama ino ia kala. E tu tupu mai la tangata nei, i fale la tai. O le fionga ia fui maono fiali, o le sunga la ule le mani toa. Ia maha ule tau tala, ia malesi ka maulu po lea se tu lau lau tau fafonga. Le pisau mai le kiongi sila, le talenga siata. E o mātou nei, na tu tupu mai tangata ia. Ia le ala i fia whaise se soani nei o mātou tau ainga e maise. O tātou sui tau wā, ia le la auri mon whama moi. Ia, o ke i whiori whala kai au ke waksim ke kai mai si umu. Ia o te mtai hui se wai. Pes fea i si wau, le pūlenga hoi la. E tu malo hoi le ala taua. E oi tu salenga no mertas ya o te i foi palau de cas le fa moi foi le pertua ya mon pola na losa o le mako fa moi na la so iva tau na ma tatu o lo ilunga tatu flyer ya e fie suatu ya watu tatu fia ya la se meka ko ke mo tele petiti ka ko kiva fa sangai ya me sini mo se sengi ya wal fa moi ya o vala watu le fionga fu bono ya sawe yo mai te se no ya lea le au ai u ta siba ya kalau tu ya inga wo panga i safata ya va solo ngai paleata ya masala fai ako fale lili ya tatu siba va tasile ali pata itu pai lalu ya le la feka ko siba la makal ka ko siba lima sela tala pada ka ba ta ta tainane no talenga tulu malainga satu ya le fongo na la tau fa pe fo fa le luo tu la fa le la talenga uta ile emo ya fa pe fo le mal mi fa to
ya mare mau no oi la tau fa tai tele no wa le le so fa tai ya Patalo fatu pa ia maulungo sa mo ni tula leas. Patalo fatu ile lo pa ia lea. Suisi tunga fa fe mai. Ya. Ko ke lo le ia me sa le ngo la kange tai wau ya makia ko fe. Ai lo tangat. Ile se pitanga fa mo de so. Ona o sunga fa fe ngai fa lang. Ya ka ma tu ikadesia batasi tausanga utia. Ya, oleh pun le ya wala tu semua orang ya falang. Ya masih matu tina matu ya sa oleola tino 7. Ya oleh awal bai yang awal bai tino. Hai la macam siva, o pia tender tau chala ni sima. Ya awal bai bertai. Ya bai leso pitanga, tulau lama. Hai la macam siva ini numela cas lim masalah chala. Ya. Baik. Ya, baik. Hola, Ya faftai kala na panga boy. Roa ka mo ya ele ngo fele mo ia ki kulo ba ya kara dia. Ya oro ko si sila ma yo fa ko lo ile mo sa. E uma ro fa o sa vale kulo fa ko pa se ko ko. Ya ole tula ya bolong si pia ya ole si pa ya ta wala ilo. Ele ya Edmund ya si bayangin dia cuma ya buat ya boleh kadang apa ada orang new pongan ada ya oleh ada boleh pula si fesi nasiba la mau syukur dua ya orang usul lagi kisina ya makuala ya choice dia orang itu orang kapal itu ya kau pun ya orang pibainya dia usina ya lebu mai orang kapal orang itu ya pari eu vou ver ele foi falar isso na com calanga o mai o pai pemua o mai o sam suangan pai mamar kau mau pakai kami sebab ko pese ya ra ki for si ya va ver ya menguya pa mo na ko ni ro batai mata lima salah Someone know how they talk.
after Jenia, after Isabel, after I more South Salon. After I to tie Val, Taro Fire, o Maturo South Salon, Yaranga Fenta Oena, I feel by Tawa Angole. Fentana if you to test, then after taking one of the so, yeah, allow Fanga, you know. Ya, e mo ona whaatulou le paia whaatawhao le manei. Pengta le fio le tarasalea, au te whaatalofa koe paia, ma le mamalu a whanga poto le nei maenga le asa, manatu tu le ala wapu. Ia umil tata waso, o le ala o le o mai nei aso. Ia e whaingita le sunga whawhengainga na mau o mai a mala iti. E uia ina usawai. Ia e na uo mai a ta mapia. Ala le mi ele li o le mawana se fu mia. Ole mate sota ia ma sunga fa fenga. O te ia sunga fa fenga. Wa mata to suitua. Fe mai sunga fa fenga. O te pol e ma ro ta to sui mai tua. O fai le ia. O le sui mau ti no ale sui mai matu tu ma ro paloli. Ia o no fia le o fe mai mau ti no le sui. O le foi mau ti no matu sui. Tau sila ila sana o ma tau le na fai o mai ele le tatou roadshow na fi ole sui mautinoa le tatou vaenga fa fai ia mi ia le tua ia ole fai se matou siva a mate lima se lau tala na ngafengta fa mo ole telenga ia tawa sina malo ni lo mayava malo li ia mari mo yo pule polaudi le fale alma sa fale le tawama e na poto ia fa pe u pito o vai loa mo ni fa maoni ni sa uanga ia tu mai manu malo ia fa malu lu tu ai le ainga le maranga nga fa lo talo fai ia o leo mai spaltua sa no mai go leva na matu la si vai lumo le wala la a le fa to afa o mai le ma la watu mo le fa lo i la sunga John fa le moe tunganga fa mo mole o lo wa va no le nei fa manu watu ia ina male sasi o fanga le a to foi dia tele ia no vela fala ia ta to foi o me pu ia pole ala tu lai ma to mai le ma to bala ulia mai sio ne fiulia ma so nisle no fatane tu ai le ale paka mau kele le me mo fatale ke ia tsa ma ia pole sila fia pole dei lolo makaya len ia alen ia matsa ole wala le ole macho mai ia macho ma o mai ile nule o saina faleata ile le tu malo le o faleta fa ia macho la macho so se me o ia macho ia ole fasta usala le ai no macho ole fast usala ka ko mai ia ai no mata ko lo ka ko mo fast ia so ska ko peso
whaftai le fio alo paltonga, ia whapea fu iaro le tutonga, ia tau urora, lau ti man motua pua, ia whapea ia sa tau lua, male maru ia whaleata mai tuau, whaftai tene. Ia, wa whaifo le tātou ngā renga ia so, e wala o tuai mara whaaruaru, i lau starenga tuawau, wai, o lo tau wawanoa lea, a maia lea, ia, ona, wala o tu lea mara whaaruaru, lau starenga fausa, le whaletua ia ana, mara mofo iago. Lau starenga tuawau, wai, ia, le tausi, male, pai e gai ngāri, mara ngā whaaruaru. Mo lava no fatu lo tala lea su ngala finga benga ya mesere fatua su to no malo no mesere pa ia sa bo poto ne tu la fia o la mo fa mo le solge o ka ko su tawa o la foi le wa titi mai sa la pito ya o no fa mo ya o le fikranga ya wai ti mani to fua ole suta vao to fua o tino ma ano tangata nei to tala o mo folo fa manu ruatu le tu malo le tu pailunga tu sa fe mo nei yaso mo fa mo ta to sui ia fa malo lava le ta wa ta nei yaso ia wa fu fa mo so ta to so ia mo ma mai mo so to bua o lo to bua le la mo o kingo ma angole te fono o le laule le malito e o le vai le vo o ma mai ko mala ya wale la ngolo ingo fa mo ta su ta va le fiafi la fe ma to shiva e ta wala tu ta to sui o ni te fa mo moe ta fua ya o lo to ma ni aso ya ma ni vai aso ya o ta no fa mo moe ya ala fe ma to shiva le lima se la ta la ya le taring fausa ki mai ya bolo va talo fa tu le turia sungai fa fe venga mola to fa tu e mese pa ia mai malo ta to maftanga dia que si que to lo aso pe ne to hasta to la un aso pe ne tu le ten ta wa i fa lo alu si wa ya ta to le o me no pe o te tupi aso pe ne o le ala lo tu la le ale moto pau e lo le tofai ale toa po panga mariema le tofafi e ta seni ma o me sura tu toa fai a forza tofa le ala lo sau o la so le sa o to lo sa o la so le ta vai fori ma tofa me moi o no me a pende ata tuli ma tempi o no le paraia le ala ta to ferro ko le ala lo sau tu lai fai se si me
ta wai ale sunga to fal to ko ka maria mai se le to fa fili o la lava se le ni ko ma fai na ba le aso ia le tu to se mea la mata la fiwa ile lua se la tala ta to pes ya wa si lui le fa mo o tato maftanga ni yaso mafwai ona fata timu fata la ula e to sole mala o mai ale suyo tato ai nga fa fai talenga ya taufua tawa Edmund taufua ya la fai le si val mato ai wa pula toa le tamo ko ni lio ile angel ona fayatu leo le angel ya ko ni lio sole aisha we pula toa awa te pole wo ane yo mato ponga isu le manong yo taulanga wo ane yo mato ponga isu le manong yo taulanga o so mato la ngona lea o sa mato fa fitai fa le a wa lea ile suatu o le sunga ile fai au le tama ya matu taufua si o se ole fai au ma puane mai au nga luenga fa pe foi le sunga ile fa fe nga ya foi mono ia pe ona tala talatu ola matou sifa ina nei fesiling ia po le ale ma fuanga o tula ia ole tamalea wa tamo enei le ilalo le fa malu ole fa to tua ile tua sa mo tas ole tama fa si tonu ai le no tua o matala ma le to ina o taufua te tamalea e soafa le ia taufua tawa Edmund taufua o matou e matou te first cousins ma le sunga ile vai au malo lo man malo ai matou te second cousins ma le sunga ya fumo o matou e tupunga mai o ma o tamao ti ole tamao matala le na usu ya taufua si o se le soila o le alo e fasino i le tui atua wha no funofo le tō whai tua ia fotanga pe mita o le mātou so tanga lea o mātou e uso ia mātala ma wharitui lea o te tautala atuai ma kisi o nai utua rafi ona ia ma le uruai tūmua ona tuangane o le talu tua vaukamu o aiesi o tawa fa feu o mealoi o litia ma Singapore ma Mosi o le matou sotanga lea e le se ngafa e taua vane ai le mafuanga e lai o lo tula i atu mo leo atu atu i lo tau pa ia mo lo tau mamalu masolu tu ina lo tau pa ia mo lo tau mamalu i aso o le whapea lea lea le a whaile matou siva lau sunga i le
na sunga ile fai au manolo na sunga ile fai au fu mon fina ngalo manli o le ase siva wa mato mo fai la se tupu mo fai ona mato ya fina ngalo manli wa pau se tupu mo fai ona tau au ele fa na o me aloi ma le fa na wa yes ya ma le fa na o fantui ya e fina ngalo no fina ngalo manli lele ya sau mai na o fionga ta le lati ya wana o tolu wafe dela sau ai ya le fionga ya ta le ya o ma tu sibal na ya e fa fiti ai ta tu was ya o sau ni mai e tu e ta o luina o lo ta tu fa mo e le fionga ya ta sai la e le fionga ya ta sai la ya fa mo le fa ili le la o pese atu le CV de o normal a fio mai mananga fa rano ya mo fa le o si fa ta po si fa au fa ai de so la au ya ya o le whaatawhiti le nā. I le mawhai o na so o se whaatawhiti ma so na tā walunga. O le whaatautonga nā o mea whai a Samoa. E matua mai o ioa, e o lioli mai o le tau pou, o le aunga whapai mo le tau walunga. O le melea, ya, le tau sala band. Sei pātu pati mai mo le tau sala band. Tau sala band. Ya, a mai se pe se vavele nā, ma se pese o bosi. Ya, o na wala awai lea, o le atau walunga le tātou wasu, ma le wha alwalo. Ladies and gentlemen, select your banners
Omai sia. Naya kaini. Sasi masih ada contoh yang faktor tengah foto ini nyas, mereka ukia batuai malu kuenga masuk waktu yang mai malu mai bau luto filangan, masih oleh pak ia malu malu fasi notonu ya ini suafa au peau si ya tia ya afai gopo wane yang cang ya filangan mali fa mangalo se fa leton eu fa pertania do not overlook my mistake because it's always happened. Belen, ya, bala watu pe afai malu watu malfa walu, ilau ofionga ngau peau si ya, tia kurutu wavanoli nei malenga fa walu. Ya, dari kau mana le kau fasilia sama kau leu. O ma foi ma pa o fongo de ka o das ya ele ko fasi dia ko nasa ma ko fa lama ai o la ro kula ya ole siba sio ma ko kinga ya aba ai pia o sia
ya ka wala kule ke fia ngar farkua ya emisio se ya ole ka rumah ko siba le fasra kala ya o ka ko fo ile ya so aya awang ka ra kile wo mu mai kan ko fo yo me umma to wa ora ra ko mai fa umma ko wa so fa ra ko kai chia bây giờ đây tàu ana mà là tàu tam và tay lông tàu mà đây và tay mà là chúng mày phạm mồi mồi để suy tàu vá bài ông phạm phải tay này tàu phua tàu vá kết mình tàu phua ya wo mai tàu mồi nào là tàu phạm mồi mồi thì phép để đấy ya và là có chúng mày phạm văn được xuôi để phạm phải mấy được phiêu mà phiêu môn yang paya wan fiu sa fe mui bau ma la tutam e fa pe fu ina fiu mon la ngaftas le sudan e fa pe fu yu shuli e fa pe fu ya le tu ya tu wa yu fu ya man wile pe yo le fiu an leo na sau sau no le fiu ya tama sayau e tago no ina mo ta ko fa moi le fiaf ya mana nga fa wan oche o mono fa tu no tana le su fa femenga fa chua tu lo foi pe ma Malbao na lungo le yaso sa mo pocho chama mai no ai foi ma chama a lu so a tu mo pule tu ma la chawa i chai mo le ba au fo chi e fa ngori foi o cha chu so pele mai chu chuila ma manu a mana chu le si mai lo cha chu mo chu i sa sai ya so ba mai fo mai chu la sa ole ma sa le amua ma le la le sa lua chu chu fa lula e ba puya che oil mo chele chulo na lava mana chu paia mo manu sa mora le o yesi chava o la o umo na cha chu la le chu au fa leina chele chu farora na farora le ya so paia mo manu le so na chu foi lo o mo cha ocho sa lo mo fe chele no le so ai chu lai pala chele mo fa lo ya o le cha chu la si ba le nei Ari fela chacho sigo berburi. So te chalo achu fa berburi lava. Yalo fa na usio chacho lula lava. O la cho si le fiel pese la chacho lu. Se o mai e luma i pese chacho pese la. Ya a o sa ale chama sa ila mo foile sigo berburi chacho fa berburi. Ya ole so macho wa inga sa mai fa le la chai. Ya oleh lu chau si chu pai le chau ana mo le la chu chamba ngal fa mo chu sa lo mo changa chau ma va mo pu ya fa le la chai ya ole si foi chu lo ma chu mai nga o fa ula ya
ngate foi leo I salani foi ona sa no foi tatu websile ya so le ya ile ia aina sa fe no vivao ma le la tama ya tupua ya tena le foi le fionga ya fui mono ya ngate foi leo yo sio macho wainga mai sanap ya pa ia ya napu ma le la tutulima onalo I foi le fionga le mapu ma le fionga ya chui kamala ya ie es foi tuo sio macho wainga le fio mai mas mai pa ia sio macho wainga sa talo fa tele bule mai se taimi ona boni dole anganga fa tai le ma au ma le minusia I foi man ba wo mo tacho ma tanga ya so ngata ile ile ne yaso ma tacho fa go me lo wa taula ya an meso le ingo le tuo ma wo lunga o papan foi le yaso lo to su mai ma tanga mai wa au o te o male fecha le foi le to fa ya to ya o te tu lo so ma tu ya ma tu o ia na te faise ma te whaftai mo lia tu mamalu ma pa ia o tato mafuta le anga whenga tālo o ma au fua I le so ma le nganga whaanwalo ia au la ta pena mai tato siva muli nei ia o te talo atu I wai nga malava e maisi sio kuperi lalo manu le ngalo o tau le foie to te sila mai ia o lea e mata mai to telo lo langi tato mei e fai ia ai mo le lava ia tato alo lo manu pe iti la to sila fia tato pese sio mai ai mai to fu mai ai se usu tato pese le la fe tato siva le ngalo fa walo ia ai nga telea o le fai le fe tato siva bulbul nei si ave se tato pati mo tato keita le fionga ia namlo ulu ia patolo mo mamalu si la to keita ia pale la se sengo le ia so pese foi io na iso ia na fai tato breakfast tayo ia o esse foi ele oni Samoa e o setu tato Pasifika ia ai la tato wa tu fuma ia la tapere mo tato sibo muli nei ia suma ia lo fioga te mai ia wa foi tato sibo muli nei ia so me ngana fa no fa tai ia tato pes macho siva John Wafe lua se lau tala ai wa tato siva nei asu fa tai
Hello. Boa manisi foi wala tu fuai ya ile yaso ya ona tato turele a toanga la utilenga ona tato fuai ile yaso iko mafola pia ma wala ona tato matanga ile yaso aule la wina le tato visi ya bele to tu fatasi yo to wa au bolia tu fatetele tailo te au mafola lo te au fua i le yaso i le li manuia tele le tua o tato sima Samoa o samea malaugulu la te fua i le afe se lau vau se fulu i se pati se afe se lau vau se fulu tala a inga le fast family sini nei o la te fua i tau se lau iwa se fuma fata la lua se fusele tau se lau iwa se fuma fata e balua se fuma sele o le tatou siwa lolo tolu li pine i we na
fo ia le lua se lau tala o le uso le sa pe ID mai lungo lau telefoni o le paau mai fa moe o lo fa fengai manga ruenga ia au fuai mai le lua se lau tala fa taitele si sa mo fui maono ia mamano o la tu fuai lima se lau ono se fu ma fa tala se fu sene lima se lau ono se ma fa ma se fu sene ta iwao balu e fa se lau fisu matasi tala lima se fu sene fa se lau fisu matasi tala ma le lima se fu sene si va saboa sabea mana ulu la tu fuai lima se lau ono se matasi tala lima se fu sene lima se lau ono se matasi tala ma le lima se fu sene le stofai ale pato lolo ya lo fuai le ono se lau lua se fu manu tala ma le lua se fu sene ono se lau lua se manu tala ia ma le lua se fu sene o le sunga ia John fale moe e tau se lau ono se matolu ia ma le lima sene tau se lau ono se matolu ma le lima sene o ta tua vau moai le talu ia o le siva saboa lima se lau fisi fu tala ma le vau se fu sene lima se lau fisi fu tala ma le vau se fu sene am sa pati aftetele ia o le sunga ia fausa sefo ma le ainga tau se lau se fu ma lima tala ia ma le fisi fu sene tau se lau se fu ma lima tala fisi fu sene o le sivu numburi ia le sunga ia le fionga ia lupe matasila pe au sia e tia ia e fase lau pau se fu ma lima tala fase lau pau se fu ma lima tala o si vatu i umalo ma le ainga i umalo ma le ainga e lua afe lua se lau lima se fu ma tala lua afe lua se lau lima se fu ma tala fa tele o le tatou fatafiti lenei aso le tatou faamoemoe ia fuataga penita ma le aiga e tolu afe se lau lima se fulu ma lima tala tolu afe se lau lima se fulu ma lima tala ia o le taualuga o le tatou faamoemoe se o matou aiga ia e tolu afe fa se lau se fulu ma lima tala tolu afe fa se lau se fulu ma lima tala ma le tou se fulu ma lima sene ia tu fatasi wa au le yaso o le au faiga o le tenega o le tatu faamoemoe le so ia lea mai vaega le tosu malima afe ia ae o le lau lava mai tau ia e o vatu ma le tosa ma le fasi fulu afe ia o lea lau o tui lalo le au teaga le au tenega o le tatu faamoemoe le so e fasi fulu afe le tatu kupe wa maua i le lefo yaso faafitai faamalo Abalore ni mafuai mai so le lofa tu noa o to lofa tu lai le so ia o mafai ai o ba o le tu pe tele fa tele ia paros and forest ia me sa tu pati su le fa tele ia o sa tu le so ia la wa tau mai le ia le vasi ngata le fala si ngata foi su fa fe ngai ngai le yasu ile ia wai tatu fa ko boy fa tele lo wanganga ro fa tu lai foi wa fa ko le so fa tele le tua ia o le fa inga la tatu fa ko le so yu fas fu wa fe ia ma le lima se la tala fas fu wa fe lima se la tala se to pati le yaso hey ia le tua la tua tu no ele to fa ia le toa ia awa fole a tei o tato batanga le so ma le ga fa walo a tai wo manatu la le fango tai le tai pa ai ora au fango ta au fai le tai ngal a fisili pe isa o vai fai ta o la au to pule go to tele o mafu ai
ona mapue le matila ma le ufelo ua tailia matani ma ua pai i le tumutumu le maulungu o lo tuwanga lei le so e mafua i sea e mafua o mai tele o le tangata nei lo le la au o ni o tātou sotanga wha le tangata o mori mawina i le so o mafua i o la pele le whaatangi timu ma le whaatala ula le sunga i ata ufua le whaife au malo lo malo whapea fo i le suatu fui mono o le lupe whaalele a le nei ainga kai nane le tapu inga sa whenu i vau ma le natu tama whapea fo i lo matu nei ainga i ni o matu koolo mani o matu ngawha se masau sau e malu ai le wha moe moe aso te tele whapea nei o matu manatu o le ale tā i tua sa mātou whamtalanga, pe mātou ti toi seu i atutia ma ua lunga ua uba na fufola le whala. I le tele ma le ano noai o sa uanga ma whetalainga, a wā o le aso o tau tupu ma o tau tamari ia, o tau tu wā ma o mata, i tu mua le aso e peo na iaile nei whamu moe. O le anganga o le whaftai, mātou te langona, ai le nganga whaamaurano. A wāwai o mātou tangata tulou, o mafuai o na whaamarolo mai luto pa ia manuto mamanu. Ina se iau tau wāmana ia le whaamoe moe, o le atali o le tuangane o le tamā, o le sui whao le oli, a le whaatua i le atua sa moa o tasi, mo ata e au, malana sa ilinga. A wālo tāpua i mai le fionga i le teiteifono, le sisunga i le maali e toa, i le lauli a le maali e toa, whapea foi, le fionga i le fonga whetalai, pāpā o le tele tainane le sui fonga whetalai, manamalu le pāti. Ao o te tele o na sāma o na whainga, o pa ia tama ma ainga o ainga ma rātou tama, le mamalu le atu le mapuli. Leso, wa mātou manatu, wa au te tele lo tō wāna lei, wa mātou sa paia whātu ele ele. Tū malele lo tō wāna lei, a lo pulawa e māsani e lia tunu, e māsani e fo i whailaunga i aso whapē nei. Wa moni e ia, le tala i le seunga rupe a tamari, o tō whāwhoro le tualima. O tō se seu le rangatila o whāwhoro le tualima. O whaamalo whai o le whai i le sua. Le pa ia, le au wāra au dia, ai maisi, le mamalu i au whai ngā ruenga. I lau sunga i le whawhea ngainga whai taana. Pa ia au wāne e whio le malu mai mā mea manu la whale ni tō ese tai nani lu whai tua, tāru whai. E le ititi le ngāra whai. Tai e whaama ite i o mātou lotu. O le mafu a mafu i lea lai una tele sa mātou whai talanga. A wā o le loto o tumu i le fia. O whea e whai ai lo mātou wha moe moe pe ana i lea a pātu. I lo whina ngalo alofa, mai whaitua, mai pai o le kānesia. Wō mātou maru, wō mātou fia, mō mātou fia i loa ma fia tamata. A wā o tali i nei lo mātou la, i le sua to le sua. I le tamama lo, mālo, ma le sua i a fui mono. O le whapele o sa mātou whamtalanga. Whātou whamali. O mātou le apa i tūlanga e māsani ai le atunu. Ai tau ia o se mea i longa ai. Whai mai ina o tau la langa. Toi tau la langa pa ia ma mamaru. O ale i pata. E le ifi ma tau tolo i tua. O na whapea lea o le tala le ifi ma tau tolo i tua. Tau ia o se mea i longa ai. Tau ia o se mea i longa ai. Le nei aso ma le wha moe moe. A o le loto o tumu i fia. O na whapea o la tau whai atu se na alofo saunia le sunga le tamā. Malo ma le whaitua. I whapea fui le sunga tu fui mono. Ma le whaitua. Ia lau sunga whaituala. Ia o le mea alofa le mo lau sunga i le. Whawhia ngainga ma le whaitua.
ia lau suga kalamelo ia lau sugasua le mea alofa lea o lea ua mai tau atu o lea ua toai taunuu le sao o lau suga i le tione aftai le atua o lu maulu pea soifuanuia ia o le mea alofa lea lenei aiga o lau suga ya lau suga te malolo malo le mea alofa lea e matafasia no malalo mai na e leise me e vai e tua me na falo ya lau suga li faafealaina le malo ma le faletua ma le paia o le ekalesia le faafetaitele la faafetai le faavaloina o mea totigi e faaaogā i lenei aiga o le mea alofa le usaulia ia mo lau suga i faafealaina ma le faletua ma le paia o le ekalesia e lua afe tālā tausala pele o se mānei o lotou faafeafia ma toe pati mai faafetaitele faafetaitele i loutou taimi ua faavaloa mai tou te faafiafia ai le faamoemoe i lenei aso ia o le tupe lea mo outou e afe lima selau tālā tui tole mai asiata faafetai tupe lea afe lima selau tālā ai tofi ia i umalo faafetai ta'u mai a te au te ilo ai le whaiu faafetai tere lava ia te o le whatua o le faafenaiga le mea alo whatau valina faafetai lau sunga i le poe video no go fionga anaki le ki mea sama ngeila po le titi le ngā faafetai e tui nātu fo i le ngā seina o le tau mafutanga i le yaso ia faafetai tele lava ia manai o le tau mafutanga faafetai o sauliga uma ia na mulaulu patolo faafetai tele lava faafetai mo le manai a le keitoi ma le yaso faafetai ia e le titi le agaga faafetai e tuina atu ia i le ia o le tatou atu'u o tatou mafuta i nei aso i le mamalu le valaulia mo le tuai le faafetaitele ia alu lea o sa matou fa'amatalaga ma toe fui mai e le'i uma le logona o le faafetai ae o le a tu'atu i le susuga i le tamā malōlō malumalo ia na te fa'ai'ua ia se tatou tala i nei aso e tusa ma le fa'amoemoe sunga foi a o fa le tu o tatu aso yo no fai ko ile ko ia la fai ngal vengo la se to fi ngal mo fi la mo se pe ko fi ngal wai e so so akule mala ngal fa lo alu ia mo pa ka ko ile a wi fo pa ke ka mo fa mala ngal fa lo alu amalo pa kai ka wa pa kai ko ya mai pa kai na mai pa pers ma ko malo fa kai o ka kongo le fa mia nga fu de kupu makamari o le a le
so ai kulanga so ai a ko fia fa mangui al ka ko la ya o ka ko la bale bale nga fa ro ya o ngeo makia ai ku mau a fai para ni no samo ai kama ai Usoma ule mahua. Ele kau. Hakuna mkuu. Wewe fanya. Alo ya mengaku ngau lewa ko fa maguia mai au la ngonga mengaku ka u ia suba finge pe ba ya o ngo le som o foi ku fa yo ko paro o ke le no voi la ko ya ko la mo le aso fa le ku le no kalwa foi yo lo finga lo le ko fi o kala mo le voi ma ke se ruwa ma le fi nga ya nga ke la fo ko fa se ka ko fa kai o le mangolunga foi la so sa mo le ko ku la me fu kama ya pe kalo fa manguia le ko le ase kasi peru fa kau ngele so mo mau le baka mo fio fa mo ya wala foi mo ole la kale mo kalo mo fala ta ka bua i mo kalo nga sa mo pe kala fai mo ka ko sui ya wala so mo fa mo boy ya le ako mo fala ro ya la o tau ai mo ale se ma ku ke ya ba kai la fule ya ta mo ko pa kai mo ko mang yang ala pa ku la aru an chen ko ba ta ku ya yo mo pa ku kam pa sa le la aya la pe na le na ko pio le ku sui ba aya o ro ka wa sui ma le ku pai dola au se ka dia nge ya wa ananga aru ka ngau ya maso ko yo ka ku wa ku sa mo ko wala pa pa au le ku ya kula ya ma yang ang faral pai lu leo ka ka wa e pai ma funanga pai ya sa mo ko ni asu o pai ya mai ile pai ba no ku nuwa no ngai kele se ya pai ya le ku ka u pe pa le alu le wa au le asu ngai ko mun la ai man mau pergi ia wan fa mo moi rau le ko ya kala ina wa fa ia ma senai ai no pupu mai no papa ko la pui ia e kule ma kumua i kwa ma la ka ai mai kai no ba kumpi vai lo lo fa ka wa mo ngoli la ma fa kai sungale vai ka ko ina ba lo ma lo e me so fa ia la ina ko le sui ka wa ma sui fa yo ia ia wa foi a cua para o ia mais o focana foi aí para tio ali para com mapu ia é por pui sai a mo vai o focana ninguém já só para mo ma ko que mo moria com de ngana para aquele para kai mo para lá o baú ma yala ele kama kana lewa kama mafasa moa Mamaku ai mapim, mamaku fa kai keli, loko fa valo lea. Mako ki ko le na fa kai, eu ma fa lo fa chile pa ia na vena ko le kua. Fa kai mo fa. Mako ki la ko mako kal ia fa mo so kama yo ya kua
Shalom. Peace be with you. Soy como en María, ya, mano. Ote, katulou le paia o talanga le io au whainga ruenga le tua tāma whasau na tulou na lapu ai le i whaia se kamu talanga e whai mo le mea o te manao whatasi o tātu ao tātu pātu tiria na unanga le whaili na keita na te whai ki la o tu o nanga tu so ni aso o mata mo fi ai ni ia le tu e ta ni ta fo ai o au o te manatu o le o to de la mo hile le base awa o to au pe na la awa alfa mo sa te o le o fa i na ni o le di inga le o le atua o lo me si mo ia sa lia mo ta to
A mele o te whātulo tua i le pa ia o sa mou kotu. La to ia o pea, la to ia o pa ia. Whaau mai le whati, wa mai whakau, i o lava i whaau. A ole nei aso, ua le ngana ai sakaria. Ona o mea ua tutupu i soifua ma o tātou ora. Mai maui pe ane whapea e iei seisi upu i tua atu le whawhetai. Awa mai le taele o o mātou roto. Pa ia o ainga ia. Le tutonu ali whaamo i moyo le mei aso. Ua inu matia i lau whaaloalo mao numa. O lo ma au ma lo wanga le le. Ua e tanu ai le vanu sa ta fatu le le wea. O lo au ma fola. O ni wanga lava o whamanianga. Le le mo te tawhia ia lia na mamata. O loa lofa foai. Ua e pupuni ai le mata o le la. Awa la fuia le paolo i polonga. O se i puvai madu ua e asu. I le o ngā lala. La e sa matota. Matota e folo molo mole inai. Paula fau lea mātou te whape i fō. Whaafe tai tēle lava. Whaafe tai tēle. A ua moni ele upua le potu. O lofi lima o le alofa. E au mai ai le ola. Ai atau tala fo le potu. E nona laulau whaiwa le tula fono o le alofa. Le alofa le nā le wā fuai o na tū maulunga le le yaso mai whanga moi. E a fuai lo au mafu. Talo whai. Ue a wau maai lo matifa. Moulu fia o au. Ue no no ina. Se asa mato upu ia me. Wale silifu ia tinga i lopu fai uso, ma lopu fai tufine, ma lopu fai ainga le lei, fa afe tai tele lava. O le atua e au le tupu, o ame uma ua whama mawina, o le mātou kitalo, le atua e i atou whaamuia. Tō wānga o whamunianga i o tua maota ma o tua lawa. Ina ia pua ina i o maota ma o lawa. Lena namu o le ola i mea le leiu e whanga. Whātoanga. E le ngalo lulo tō logolofa. Sa e sautia i le pō ana pō o le nei whaamumui. Lele ua e te tala. E tuso le nei asu. Ua e te tala puna vai. O le langi lele ua lo fia le aina. I whamunanga. Whaalenga. E a fua i le fua i a tangata. E a fua i lo roto o tumu i le alofa. Whaafe te tele. O lama tō talo. Alo fangia ele tua lo soi fu. Ia fa fu lo. Fa mai ele tua la pe. Ma ia tolu lo te tau amore li. Awa o fa mnianga e muni mai. Ele ngalo ia te au nanga al fai. Fa fa te tele la. Ila o to au nanga. O te iloa le lava le nase le. Ao lao tau au nanga. Ua longo marie ma mata mo fia i le aso. Ua tu maulu ngai le aso.
Whaafetaitele lava ia foa ia le atua le leo malie. Ma wha ila ina a o tau tare e tusa o na wala unailo o tau ola. Whaafetai la o unanga ala keita. Ua mātou ai, ua mātou maona. Te inu foi ua mātou malili. Ua foi lava ma le mama o longi, ma le vaa o moto. Whaafetaitele ia fo ina ele atua i o ao puka manoni. Ia wale fonga tau mafa o tangata mo longa tunu. Ai siri ona maua so o tau manos. Ele ngalo ia te au, la ua unanga le toa e tu so le nei aso mani wha moi moi. Whaafetaitele. Ue e whaata na vali. I so mātou whaata wa. Ua mata mo fie me Whaafetaitele. Tālo i le atua ia fua ina mau. Ma fo ina ia atu oe le ngangana ina ia mata mo fie. I rumo o tangata, mo tangata ma loa tunu. Ina ia wha au penga ina aino wola e tusa o tā lini o whaonga ina i sou whatowa. Tāro sia. Le wha moe moe o le atali i e pei on sa au ni atu i ai. I lo o tau mā au mo lo tau wanga le le, a le le ua pūle langi. Pūle langi. I la o tau whaalo alo maulunga. Ta asa mātou upu ia mea. I ia le suafa o le atua. Le o whapo ngai ei mea le le. A wā o e lava o suri wa aia o le atua. O le atua whai mea le le. Whaafetaitele, whaafetaitele. Nuia le tua i mea uma ua whaonga ngawina. Ia whaatumu ma ia tau na suasu. E le ngata le tino. Ai maise fo i olo o tō wola whale nganga. Whaafetaitele. Ala tātou whai u le pese. Lo tānu i le whai u mua. Tātou tutulai. Ua mātou whaafitai a wai ne yaso moona wha moe moenga. O e tai lo mātou wola vai vai mai lona amatanga se i o mai i le nei tūla e le iti lea moe mātou. O whaalia longa lofa i lea au mafola o lau whanau. Whaafitai tele lo mātou o tua. A wā o e lava o le pongai o mea rei. Ua mātou te talo. Ia e whamuia i lau whanau. E le ngata ia i lātou watu ua le no whanga nei. Ao lau whanau o mātou poto le lei vaenga le aso. Le iai au whamuianga i le tino i le mafo whau. A ia siri la le nganga. O mea uma ua whaua mauna. Ia e sanga whatutumu i tau na sua.
o mātou te tālo lo mātou atua. Ia e alofa ngia Samoa mananga whai ngā malo e pe o le iai le lei vai tau. Mātou te whāmoe moe le ngā lue ngā lo nganga i te tutofi. Ia e tusa malofi na ngā lo. Nei a tai Samoa e tusa malau ana tō. O mātou te tālo le li e alofa mai le māwhutanga. Ole a mātou tu ua le nei. O moli le soifua mo le mātou ola i jono fuanga o whāmoe moe ina. I le aso a te au le soifua tāpu ai. Fe talaia mo lau whanau au mātou whanau long. O mātou te tālo. Te inai mātou I lunga o ala. I wai me umai le vi inga o e lo mātou tua. Ai tu mau I lunga o lau whanau le manui e tele o e le pole te mā. Le alofa maleanga le lei o lo walo o Yesu ke miso. Ma futa inai mātou I le file mu o lo wa nganga pa ia. Le ie o I le whāwa whāwa o whāwa. O Yesu, e oli oli a, ma file mu anau gau lo lo toi a te oi Yesu e se ie alo fa mai fa. Hey!